ja tervist kõigile . järjekordselt me oleme tagasi . ja noh , kuidas ma ütlen , täna on jälle uus inimene , kindlasti see inimene on väga huvitav , seda inimest väga paljud inimesed , teised inimesed teavad . kuidas ma iseloomustaksin seda inimest oma nii-öelda väheste teadmistega temast , on siis see , et ta on selline , talle meeldib nalja visata vist või , sellist satiiri teha , sulle vist , talle vist joonistada meeldib ka , ma ei tea , kas sa neid kõiki pilte joonistad ise valmis või ? Vahest ise , vahest kuidagi kopeerin . tere ka minu poolt siis . just . aga jah , et see huumorimeel on üks osa nagu , kus , mis võib-olla tuleb kasuks , kui tervishoius töötada ka , et aitab äkki stressiga paremini toime tulla ja nii edasi . Et just jah , et sinu poolt ka tere kõigile ja ühelt poolt see on ka nii-öelda siis selline ajalooline moment , kui ma sinuga esimest korda räägin ja sinu käest nagu tuttavaks nagu ka saan . ja siis ongi võimalus nagu sind uurima hakata natukene täpsemalt , et ka mina olen neid vahvaid pilte näinud , mis on ühelt poolt naljakad , kindlasti ka mingil määral siis provokatiivsed , aga ma saan aru , et see vist sinu eesmärk ongi tegelikult . natukene sellist tolmu üles keerutada . jah , või ajule komme anda nii-öelda . Okei . oleks millestki rääkida . Aga nii palju , kui nagu noh , mina siin nagu kõrvalt nagu tean , sina oled , eks ole , füsioterapeut , et kuidas sa nagu iseloomustaksid üldse nagu iseennast selles mõttes , et ühelt poolt nagu oma ametialaselt , et teadupärast füsioterapeutid on ka liigituvad erinevatesse siis nii-öelda valdkondadesse , seal ortopeediline ja neuroloogiline ja vist laste , eks ole , ja midagi on veel . et räägi natukene siis oma sellest füsioteraapia taustast , millised on need ülesanded , millega sa igapäevaselt kokku puutud ja kas sul on nagu veel ameteid , et kui palju sa oled treener ja kui palju sa koolitaja nagu ka oled ? Siis valdavalt ma klassifitseerun kui skeleti lihassüsteemi või tugiliikumisaparaadi või luulihaskonna füsioterapia või füsioterapeudi alla . igapäevatöö on mul , põhitöö on siis Põhja-Eesti Regionaalhaiglas ortopeedia osakonnas , kus siis inimesed liiklusõnnetustest või kuskil väljas kukkumises murravad oma luid . teinekord ka meil on seal kõrval plastika ja põletus osakond , et teinekord ka selliseid teistsuguseid haigeid nii-öelda satub mu vaate välja ja ma siis pärast nii-öelda operatiivset ravi nõustangi neid , et ja aitan neid , et nad saaksid uuesti liikuma ja räägin ka , et mida nad saavad enda jaoks siis ära teha , et nende paranemine oleks võimalikult efektiivne . ja siis veel võtan natukene Sportomeedika kliinikus ka ambulatoorseid patsiente nii-öelda vastu , kellel on siis erinevad nii-öelda vigastused , kroonilised valud ja nii edasi . ja siis aeg-ajalt teen ka koolitusi  et nii personaaltreenereid koolitan siin erinevates kohtades . vahest siin enne koroonat tegin ka ise nagu koolitusi , aga kuidagi nagu kui kontaktis ei saa neid teha , siis mulle väga sihuke Zoomi teel koolitamine tegelikult väga ei meeldi või kuidagi raske on mul nagu leida see järg uuesti üles , et hakata seda ka siis veel põhjalikumalt tegema enda koolitusi nii-öelda . No nende koolitustega korraks nende peale peatudes , et noh , ka mina puutun nendega kokku , et see suuresti vist sõltubki sellest , et ma tean vähemalt kahte füsioterapeuti veel , kes puutuvad treeneri koolitustega kokku ja kes mõlemad on siis justkui nii-öelda siis digilahenduste mitte nagu vastased , aga võib-olla nad eelistavad siis mitte nagu seda teha , et see on siis suuresti ka sellepärast , et kas seal on siis nagu natukene sellist hands-on'i natukene liiga palju , et nagu videosilla lahendusel seda teha või mitte ? Ma ei tea , võib-olla ma olen imelik füsioterapeut , aga mul sellist väga manuaalset lähenemist väga palju ei olegi . Sinna me kindlasti jõuame . mulle pigem meeldib nagu näost näkku inimesega rääkida , et see on nagu minu põhiasi , miks ma saan koolitamisest ka niisuguse hea tunde , kui ma koos viibin ruumis toredate inimestega , kes saavad kohe suhelda . et mulle meeldib niisugune nagu avatud õpikeskkond , kus me saame arutada kiirelt , aga see kuidagi arutelu grupis veebi teel on nagu nii raske , et ma justkui leiangi , et need osalejad teinekord on mul nii targad seal koolitusel , ma tahaks neilt midagi õppida ja neil on nii palju tegelikult anda nagu üksteisele , et kui me juba kokku tuleme , siis me saame üheskoos targemaks , et ainult mina nii-öelda ei räägi , aga veebi teel noh , paratamatult on väga raske sellist arutelu nagu luua . Korraks , kui siin nüüd peatuma jäädes , siis aga samas , mida sa arvad sellest ,
et kui olukord nõuab ja muud varianti ei ole, et mis siis teha, et kui see jama peaks kestma veel pikalt edasi, kas siis nii-öelda jääbki sul koolitamata ja ma pean silmas need teisi inimesi ka või on ühel hetkel vaja kohaneda nii-öelda väliskeskkonnaga, et ikkagi edasi saada nagu toimetada. Tõenäoliselt on vaja jah, kohaneda, et... Et ma ei tea, kuidas sulle tundub, aga see teine lockdown on nagu märksa nagu sõpsem chillim, et see esimene kord, kui meil nii-öelda kinni pandi kõik, et siis oli nagu väga kuidagi depressiivne või väga raske oli nagu kohaneda, et see kord on nagu juba lihtsam, et mul lihtsalt on vaja leida võibolla aeg, et võibolla ette valmistada see koolitus ja siis midagi ära teha. Et, no praeguseks hetkeks... Kardan, et kui see siuke kvaliteet natuke nagu kehvemaks jääb, et siis ma ei tea, võibolla see minu eripära lihtsalt, et ma tahaks tõesti nagu näost nagu inimestega rääkida, et ise ka see hea tunne sealt koolituselt nagu saada. Ei kahtlemata selles osas, ma olen sinuga nõus, aga seoses selle teine või ma ei tea, mis on see, jah, kolmas lockdown, aga teine laine vist siis või. Et noh, praeguseks hetkeks on siis inimesed juba Zoomi alla laadinud ja oskavad seal mingisugused nuppe vajutada, et esimene lockdown oli see nagu see... Lockdowni kehtestus ise, päris karm, võibolla see viis šokki ja siis inimesed pidid hakkama kohanema, et see kohanemine tihti peale, kui sa mõtled ka organismile, siis nagu on selline, ei ole nii sama, et ma lihtsalt kohanen ja kõik on lill, et ikkagi kohanemine nõuab ikkagi natukene sellist, kas just valu, aga kohanemine ei ole midagi väga meeldivat, vähemalt niimoodi peaks olema. Aga kui sa ütlesid seda, et sa oled nagu siis nii-öelda tugiaparaadi skeletilihaskonna selline füsio, et kas see on selline stamp füsio siis või? Et nii-öelda kui sa mõtled füsio peale, et siis reeglina siis just mõistetaksegi seda füsio, kes just kui nagu tugiaparaadi eest hoolitseb? No jah, samast neuro on ikka mingi selline üsna võõras minu jaoks ja sisehaigused ka võibolla sellised südamehaigused või midagi sellist, et või laste füsioteraapia, et no seal on ikka täiesti nagu spetsialiste, et ma küll tunnen, et ma jään nagu väga vähe pädavaks, kui ma peaksin mõne sellise patsiendiga nagu tööle hakkama, et tõenäoliselt saan hakkama, aga ma ei tunne ennast enesekindlalt nii hästi, et aga võimalik mõne... et neid skeleti lihassüsteemi probleeme on ka kõige rohkem ja selle tõttu on ka selliseid füsioterapeut kõige rohkem, mis sellega tegeleb. Aga kui lihtsalt kui minu isikliku huvi praegu rahuldada selles osas, et äkki sa saad mõne sõnaga nagu mainida, et noh, ma arvan, et ongi nagu treeni inimesed, kes seda eelkõige kuulavad, eks ole, noh, nemad on ikka aegalt mingisugused kaebused neil tekivad, siis nad jõuavadki sellise nagu sellise, noh, ma ei hakka ütlema tavapärane nagu füsio, aga just, et see sinu erialast lähtuvalt, eks ole, kelle ja selle sama eriala esindajad, kes, keda on nagu palju tuttavaid ka minul. Aga kui sa saaksid paari sõnaga ise loomustada näiteks neid teisi valdkonna siga, et mida see neuro täpselt siis teeb ja mida sisehaigus nagu täpselt teeb, et kas siis nemad seal, noh, nad ei tee ju neuroga, teed ka mingit manuaali või paari sõnaga, et millised need ravivõtted seal nagu saavad olla? No tegelikult ravivõtted on üsna sarnased, et ikka nii-öelda progressiivse nii-öelda treeningu põhimõtteid põhimõtteliselt kasutama, et kehalist võimekust tõsta olenemata sellest nii-öelda probleemist. Aga neuro on näiteks insult, parees mingi seljaaju kahjustus, jalgui tunne, mingid kaasasündinud närvikoe haigused, mille tõttu motoorika on nii-öelda kehva, spastilisus, kõike muud. Et see nagu pigem liigitub sinna neuroloogia alla. Mm-hmm. Ja sise on siis pigem võibolla sellised südamehaigused, seal just kui vaadatakse ka, et kui sa vaata südamehaiget inimest koormat, kes ka südameopilt näiteks tuleb või tal ongi mingid rütmi häired, siis sa nagu pead jälgima teisi asju, kuidagi tema enesetunnet, mingeid selliseid muid asju, kui sa skeletilihassüsteemis nii-öelda vaatad. Ja no lapsed on hoopis juhke, nad vajavad natukene sellist kaasa mudimist, mängulist lahendust, öeldakse ka päris hästi nagu füsioterapeutide seas, et kui sa oled laste füsioterapeut, sa oled täiskasvanutega ka hakkama, kui sa oled täiskasvanutega füsioterapeut, siis lastega sa nii-öelda hakkama väga hästi ei saa, et ei ole nagu kogemust lastega ja pigem nagu suuke, mida koera kasvatamine on ainult kui kogemus seal, et seal sa ei ütle, et istu või tee seda on ju, et laps vajab nagu meelitamist või kuidagi nagu mängulist lähenemist sellele. See ka nagu praktika käigus siis nagu tekivad need nipid, aga mul ei ole lastega praktikat, et siis seal ei oska ka võibolla väga palju kaasa aidata. Aga üldine nagu see lähenemine on siis suhteliselt sama kõigile, et ikkagi, et sa
noh, see on vist nagu iganenud teadmine juba, et ma lähen füsioterapeuti juurde, et okei, et viskan laua peale, hakkan siin ühtepidi väänama ja teistpidi ja teen sulle test ja mudin sul mingisugust jutumärkides kimpu seal lahti, et kas ma saan õigesti aru, et enamjalt ikkagi see ongi ikkagi nagu sõltumata sellest, kas sa oled siis neuro või sa oled sise või sa oled siis tugiaparaat, et igal juhul on siis ikkagi pigem see, et inimesele nagu määratakse jõukohased harjutused või tegevused, mille abil ta peaks siis nagu progresseeruma ja siis nii-öelda sellest nii-öelda vigastusest või kaebusest või haigusest nagu mingil määral siis nagu paranema. Ja ma võin ka öelda seda, et ütleme, füsioosi töötab ka mitte tervishoius. Tuule see eripara, millest mina praegu räägin, ongi nagu just kui tervishoius, meditsiinis, haiglate juures nagu füsioterapeutid, kes töötavad. Et mul on lihtsalt rohkem sellist nii-öelda kliinist praktikat nagu rohkem ja sealt ma nagu tulen. Et seal me kasutame küll pigem kas siis nõustamistööd või rohkem siis nii-öelda neid ravivõtteid. Aga on ka füsioterapeutid, kes töötavad nagu, kuidas öelda, heaolu nimel. Et näiteks, kus inimesed käivad lõõgastumas, massaasis, kõike muud nii-öelda asju. Mul on lihtsalt vähe kokkupuudet nagu sellega olnud, aga ma arvan, et on ka täitsa okei, kui inimene tuleb lihtsalt kellegi juurde, saab oma loo ära rääkida seal teraapia laua peal mõnusat massaasi, et ka see on täitsa okei nagu väljund füsioterapeutile, kui ta soovib seda nagu teha, et see ka sellest pole midagi halba ju. Et lihtsalt vaata, kui tavainimestel või treeninimestel ei ole kokkupuudet selle kliinilise osaga, et siis just kui jääbki nagu mulje, et me nagu üldse seda ei teeks, et lihtsalt on teised füsioterapeutid, kes tegelevad ka siis treeningu või spordialas, et ma ise olen nagu võibolla selles suhtes selle spordifüsioteraapiast või sellisest manuaalsest füsioteraapiast nagu kaug. Ma ei oska seda väga kommenteerida, sest tervishoius me väga seda nagu ei paku või teenusena nii-öelda. Mm-hmm. Korraks ma võtan kiinni sellest massaasist, et kuidas selle massaasiga nagu täpselt on, et noh, ma saan aru, et on nagu võetud sõna massaasi kohta, et nagu ta just kui nagu, et mõnes mõttes nagu ei toimi, aga samas teises mõttes ta nagu toimib, et kas ma saan õigesti aru, et ta otseselt ei kiirenda sul nagu taastumisprotsessi, ta otseselt ei nagu sellist mõttes nagu sellist somaatikat nagu ei mõjuta väga palju, aga see vaimne, see psühholoogiline selline pinge langus või stressi vähenemine on tema puhul siiski nagu olemas. No jah, see võib nagu öelda, et on kindlasti füsioloogiliselt ka ikka sa puudutud inimest, sa nagu lõõgastab ka nii-öelda iganes kas või närvi tasandil, mis siis, et keha nagu ei muutu, eks ju. Mm-hmm. Aga massaasiga on siis väga palju selliseid müüte ja võibolla kui minu juurde inimesed juba jõuavad, eks ju näiteks mingi kroonilise haiguse või mingi puudega, et siis ma teinekord näen, et osati need müüdid võivad ka neid kuidagi piinama jääda või ma ei oska öelda, sest ma ise olen ka teinekord massaasis käinud, et mina kui kliendina nagu lähen, et siis ma ootangi massaasist seda lõõgastust, aga mul on näiteks üks juhus olnud, kus ma läksin massööri juurde, on ju, ta oli ka füsioterapeutiks ennast nimetas ja siis mind pandi mingid ülepea kükki tegema ja siis ma küünan nukiga maanduti mulle abaluude vahel, niimoodi mul oli valus, see on tära tee, et ma olen lõõgastust, on ju, ma ei taha sellist nagu massaasi, aga tema kinnitas, et see ongi kõige parem massaas ja mul on probleemid, et mul on siin nagu mingid, mis iganes, hädad lihases, ma olen täiesti terve inimene, mul ei ole mingid hädas, et mul ei valuta kuskilt, aga mulle juba taheti külge kleebitada see nagu kus juures mingi probleem lihases või mingi asi, et on ka sellised negatiivsed kogemusi olemas, et eks me igal tasandil nii massaasis kui ka kliinilisest võiksime võibolla neid sõnumeid kas parandada või kuidagi natukene seda, kas võib öelda natuke siukest tõenduspõhisust nagu teada, et mida massaas saab teha ja mida ei saa teha ja kas need sõnad, mis me nagu kommunikeerime, et kuidas nagu teraapia töötab või mis see massaas teeb või mis see muu teeb, et vaadata ka, et need kuidagi liiga ei tee, et võib ka siuke negatiivne kogemus tekida inimestel. Oot, mind huvitabki see näiteks, et kui korraks siin massaasi peal veel peatud, et näiteks ma kujutan ette, et iga üks tahab oma teenust müüa, tahab teenust turundada, siis tõenäoliselt sellele massaasile on nagu juurde poogitud teatud selliseid omadusi või lubadusi, mis just kui seal nagu ei pruugi olla.
või kui sa mõtled nagu , kui sa mõtled näiteks kogu selle peale , et kui lai ampluaa neid erinevaid massaaže on , alates lümfist lõpetades , ma ei tea , lemmiklooma massaažiga , et kui sa vaatad , noh , loomad jätame välja , mõtleme inimeste peale , et kui sa mõtled inimkeha peale , et siis kui palju ikkagi need massaaži liigid üksteisest nagu eristuvad ja kui palju seal sellist quackerit nagu on ka ? No need on tõesti palju , ütleme niimoodi . Ma arvan , et need palju ei ole selles suhtes iseenesest halb . et kui need on erineva tugevusega , erineva stiiliga , erinevate vahenditega , mida kasutatakse , et siis inimene saab ka oma meeldivuse järgi valida selle . aga jah , see võib-olla natuke läheb selliseks nagu äriks ka , et nagu leib tuleb lauale teenida ja siis poogitakse seda umbluud sinna ka natuke külge , et nagu müüa nagu teenust , et need füsioterapeud , kes just nagu meditsiinis töötavad rohkem , et võib-olla meie näeme seda ka natukene niisuguse halva praktikana , sellepärast et niisugune asi nagu meditsiinieetika tegelikult ei luba kuidagi nagu tervise nimel nagu müüa , aga kellel seda võib-olla nii tugevalt ei tea , et see siis julgelt nagu müüb , aga see ongi noh , natukene häri ka , et raske on seda piiri ka tõmmata , et kust hakkab see nagu heaoluteenus massaažil ja kuidas me seda tervisega nagu seome . et see probleem kindlasti on , aga ma tean , et inimeste teadlikkus tõuseb ka järjest ja me saame järjest paremaid valikuid seal teha , et kuhu massaaži minna ja kuidas massaaži teha , et ma pigem oleksin positiivne , et läheb paremaks . Aga kui mõelda selle peale , et nagu samas ma olen selle peale nagu ka mõelnud , et noh , sina , kes sa töötad kliinilises keskkonnas , eks ole , et sinu eesmärk nagu , kas ma saan õigesti aru , peaks olema siis inimene nagu näiteks pärast operatsiooni uuesti jalule aidata , et ta saaks nagu omal jalal sealt haiglast ära kõndida või siis mingi aja pärast ta lihtsalt saab olla nii-öelda teovõimeline uuesti edasi . aga need siis , kes nagu töötavad justkui siis nagu väljaspool kliinilist keskkonda , kes pakuvad mingisugust muud teenust , et see ongi selline siis nii-öelda heaolu mudimine , et kui sul , mul on lihtsalt kuskil midagi kange , eks ole , et siis ma lähen sellepärast sinna või ma ei tea , et olen ülekoormuse trennis saanud , et siis lähen nii-öelda füsioterapeudi juurde , kes töötab siis mitte kliinilises keskkonnas , et nagu pakkuda nii-öelda abi . et kas sa näed ennast nagu pigem sellisena , et sind huvitab see , et inimene saaks nii-öelda jutumärkides jalad alla või sa nagu siis kellelgi seal , ma ei tea , on mingi pinge , et sa aitad seda ka nagu lahendada . et see just pigem see jalad alla , et nagu. minu palk , sissetulek ei sõltu kuidagi sellest , kui kaua inimene minu juures on , et mul see põhimõte ongi see , et ta saaks iseendaga hakkama , et noh , füsioteraapia , kui me vaatame üldse , mida ta nagu tervishoiule või meditsiinile pakkuda saaks , siis tegelikult ongi see , et me tahame inimesi nagu iseseisvamaks teha , et nad endaga hakkama saaksid ja nad ei vajaks justkui seda nagu meditsiini kui sellist nii-öelda , selleks meil nagu see põhiline füsioterapeudi missioon nagu ongi , et võimalikult kiiresti nii-öelda haiglast välja saada , selles osas ma aidata saama , aga jah , ma saan täitsa ka aru , et kui ma töötaksin , eks ma mõni aeg olen töötanud ka nagu , et ma tundsin ka seda vastuolu , kuidas mul on raske müüa ennast , teades seda , et kui inimene minu juurde tuleb , et siis mulle on kasulik see , et ma klienti hoiaks või tekitaks talle mingi kasvõi pseudoprobleemi , et ta oleks kauem minu juures , ma saaksin rohkem nagu palka , et me näeme ka , et meil on niisuguseid väga häid näiteid tegelikult Eesti ajakirjandusest , meditsiinist , võib-olla sa tead neid Oolo juhtumeid ja kõike muud , et seal on ju päris hästi nagu välja tulnud , kuidas inimene lähebki , talle öeldakse mingi , et tal on maks paigast ära või mis see viimane see artikkel oli , kus seal nagu tuli ja mõni inimene usubki seda ja ta maksabki ja mul on tõesti häid lugusid rääkida kohe , kus mõned kliendid , kes ongi sellises nii-öelda ärimudelis kinni , nad on tõesti meeletuid rahasummasid , et me räägime seal kümnendatest tuhandetest eurodest , mis nad on tegelikult panustanud oma tervisesse , aga see terviseprobleem on tegelikult mingi pseudoprobleem , mis on talle tekitatud . Nad lihtsalt käivad ennast ravimas ilma mingit olulist tulemust nagu saama . Seal võib lausa nagu pettuseni see asi nagu välja minna , et eks see oleks niisugune nivoo , et kui palju seda on okei nagu teha , aga mingist hetkest tekib nagu piir , et on ma võib-olla kahjuks näen seda ka kõige hullemat nagu piiri , kus inimesed tõesti saavad nagu petetud selle teenuse poolt nii-öelda . kas see on ka põhjus , miks sina oled otsustanud jääda nii-öelda kliinilisse keskkonda nagu tööle ?
Jah, kindlasti, ma arvan küll. Et see eetilisuse komponent mängib seal ikkagi sinu silmis ka suurt rolli nagu. Jah, ma usun, võib-olla kui sa vaatad natukene seda, mis ma sotsiaalmeedias jagan ka, et siis on ka tegelikult üsna sellised teravad teemad, et väga palju saab inimene ju enda tervise jaoks ise ära teha, et just rõhungi, et ma põhimõtteliselt sellega nii-öelda sotsiaalmeediaga ma ei turunda ennast, vaid ma pigem tegitan selle olukorra, et inimene saab aru, et teinekord on vaja seuda probleeme või neid lahendust. Jah, pigem võib-olla ongi see, et sa ei turunda ennast, aga sa võtad teistelt nagu selle turu ära põhimõtteliselt siis, kes nagu tahaksid võib-olla siis sellist... Võib nii öelda, eks ma olen kõvasti heiti ka sellega sul osas saanud. Oled ka päriselt nagu reaalselt heiti saanud või? Teist, kas sa saad heiti siis nagu teiste füsioode poolt või treenerite poolt või kes see sinu peamine heitijaskond on? Valdavalt on manuaalterapeudid. Okay. Mis on tegelikult ka tugeva sellise manuaalterapia taustaga, aga ma lihtsalt käisin mingi aeg, kui ma füsioterapia nagu kooli lõpetsin, ma hakkasin hästi palju nagu erinevatel manuaalterapia koolitustel käima. Ma päris kiiresti siin aru, et tegelikult see läheb nagu liiga hulluks. Igal manuaalterapeud on oma teooriad, miks inimesel valutab ja mis nagu probleem on, et ma sain nagu päris hästi aru, et neid pseudoprobleeme seal tekitatakse, neid pseudolahendusi tekitatakse ka seal nagu päris palju. Et õnneks tegelikult ma hakkasingi võib-olla oma mõtteid panema tegelikult sotsiaalmeediasse, kus ma tegelikult saingi aru oma esimestest vigadest. Et omal ajal Risto Uuk ja Kristjan Koik siin panid minu mõtteid proovile, et ma olin ka võib-olla natuke siuke strukturaalse lähenise kui füsioterapeut ja siis ma nägin, et kui kurat, et teil võib õigus olla, et äkki see polegi nii oluline ja see hakkasin rohkem lugema selle kohta ja sealt kuidagi nagu arenes see välja, et äkki see, ma ei tea, manuaalterapia ei olegi nagu nii kätsi, et kes võib-olla sinna ei jõuagi selle võib-olla lisa lugemise või süvade teadmiste juurde, et see võibki kaasa minna ja võibki uskuda seda strukturaalselt, et ta on nagu nii nagu oma tunnelis või ta ei näegi seda muud asjad, mis inimese probleeme võib põhjustada või kuidas ka tema ravi võib tegelikult kahju teha näiteks nende pseudoprobleemide. Mm-hmm. No kindlasti nüüd kohe ma sinuga tahangi hakata seda teemat lahkama, et see sama, et nii-öelda biomehaanika manuaal, eks ole, et kui palju nad rolli mängivad ja teisalt kui palju siis mängib rolli see, mida me ise endale nagu välja mõtleme ja ma ei tea, et noh, nagu ma olen siin nalja teinud teistega, et kas hakkas valutama sellepärast, et naine jätis maha või ei hakkanud, et kui palju sotsiaalsed suhted ka siin nagu rolli mängivad. Aga enne veel, et võib-olla nagu sinu käest on sobilik küsida ka seda, et kui sa vaatad seda nii-öelda siis nagu ajajoont või nagu seda füsioteraapia koolikonda Eestis või noh, see, mis nagu tuleb ülikoolidest välja ja nii edasi. Et kuidas nagu see, millal sinust nagu siis nii-öelda selline diplomeeritud füsioterapeut sai? Üle 10 aasta tagasi. Ma olen juba ajajoon sassi läinud, üle 10 äkki juba siis peaaegu juba 13 aastat äkki. Okei, okay. No, kerime 13 aastat tagasi. Milline nagu see teadmine oli siis? Et kas see teadmine 13 aastat tagasi, kui sa värskelt nii-öelda alustasid seda, oli siis nagu kardinaalselt teissugune nagu praegu? Et kas siis oli niimoodi, et oli seda biomehaanikat manuaali nagu väga palju tähtsustati üle? Ja kas tänaseks päevaks on siis liigutud rohkem nagu selle nii-öelda kompleksema nagu mudeli juurde? Või kuidas sellega on? Ma arvan, et mingis osas füsioterapeudil on ikka jäänud see oma mull. Ma ei tea, füsioterapias vähemalt meil koolides ka praegu, kui ma vaatan näiteks praktikantide pealt, kes nagu käivad, see mull on küll väiksemaks läinud, aga see mull on see rühi mull, mis on jäänud. Et inimese valu põhjendatakse läbi rühi eripärale. Kui mina koolist välja sain, siis mul oli ka raudpolt, et kui inimene tuli, ta midagi valutas, ma selgitasin tema valu näiteks selle, et sul on liiga nagu selg või otsisin tal mingeid jalgade pikkuse erinevusi või õlakõrguse erinevusi, teadmata tol hetkel, et tegelikult need on ka täitsa normaalsed leiud ilma valuta inimeste seas. Lihtsalt inimesed, kes minu arust käisid, olid kogu aeg valuga, neid ma sain uurida ja ma pigem ainult kinnitasingi seda, et inimestel ongi asümmeetrid ja valuga inimesed käivad, juus ongi nagu valu põhjus. Aga tegelikult, kui me vaatame uuringuid, siis me näeme, et kõikidel inimestel, ilma valuta inimestel on neid asümmeetrid, need täitsa nagu normaalsed.
et tollel ajal oli see nagu väga tugevalt sees, eks ma natuke olen sellega võidelnud. Ma vaatan ka, et osadel praegu koolist välja tulnud õpilastel on üli hea kriitilise mõtlemise oskus. Et ma ei tea, tänapäeva noored ka, nad oskavad tegelikult näha päris hästi juba seda, et see võib-olla, mis koolis räägitakse, ei olegi nii hea. Et kuidagi see info nii-öelda liikumine noortel on järjest paremaks näinud, aga tolle hetkel võib-olla see ei olnud see nii populaarne veel, no, netist juurde otsida või netis oli veel vähe infot või ei olnud ka sellist tõenduspõhist infot, et siis ainult saidki omagi kinnitasid seda, et rüht ongi nagu valu põhjus. Tänapäeval ma arvan, et mingid õppejõud, mingid tavapraktikad või traditsioonid, mis füsioteraapias on, et need veel on seda rühimulli nagu edendavad, aga ma arvan, et järjest paremaks läheb ja see ajajoon nagu järjest sinna võib-olla tõenduspõhisema mudeli poole nagu liigub. Ja ma näen ka, et meedia ja arstid ja kõik hakkavad järjest rohkem nagu koostööd tegema selles osas, et me kõik räägiksime sama juttu, sest patsiendina on väga raske olla seljavalutaja, kui füsioterapeut räägib, et see seljavalu põhjus on rüht. Keegi massöör, manuaalterapeut räägib, et see mingi sõlmetihases on ju, ergonoom räägib, et sa istud valesti, arst räägib, et röntgenpillil muutused ja nii edasi ja nii edasi on ju, et me peame sellist nii-öelda suhtlust või kuidas me inimestele seljavalust räägime kõvasti nagu parandama igal erialal. Füsioterapeutid pole mingi nagu erand selles osas. Aga see nagu paradoksaalne ei tundu, et see, mis sa just nagu mainisid, et ühesõnaga, et ühelt poolt nagu positiivne on see, et siis nagu uutel tudengitel on nagu siis kriitilise mõtlemise võime. Ma arvan suuresti ka sellepärast, et internet on paremaks läinud, juurdepääs teadus kirjandusel on parem ja inimesed, kes nagu seda asja lähevad õppima, neil on siis nagu just kunagi selline alternatiivne kanal lisaks siis nagu kooli õppejõududelt saadavale infole nagu materjalidele, mida siis nagu võrrelda, siis on, aga samas ma mõtlen siis seda, et mis, millest nagu see paradoks seisneb on siis see, et kas siis koolis nagu õpetatakse endiselt siis seda sama nõelda, siis, nõelda, seda teadmist nagu varem, et kas siis see ei ole nagu ajaga kaasa tulnud või? Ma arvan, et osati on, ma praegu ei ole koolis käinud, aga praktikantide pealt ma näen, et nad ikka on nagu liiga võib-olla struktuuraalse lähenemisega. Et võib-olla õpetatakse natuke paremini, aga võib-olla mingit asjad, no ikka väga raske on sealt nagu juurde võtta. Et ma arvan, et kui nüüd näiteks õppejõud hakkavad vahetuma, et tuleb see nooremad õppejõud, kes on ka hea kriitilise mõtlemisega nagu peale, mida osati on juba juhtunud, et siis me järjest paremini seda nagu näeme. Et see võib ka natukene nendel õpilastel segadust tekitada, aga pigem see segadus on nagu hea, et me peame kuskile jõudma. Et ma ise ka sotsiaalmeedias panengi natukene sellist provotseerivat asju, selliseid puutepunkte nende vigade koha pealt nagu üles, et see arutelu nagu tekiks ja me areneksime nagu erialana ka kuhugi poole, et see seisma jäämine nagu ei jääkski seisma, eks, et see areng toimuks, aga ma arvan, et seal võiks veel kõvasti paremaks minna. Ma vähemalt ise usun ja näen. Mul korraks põikas selline nagu idee või teooria pähe, et nagu, et kas see ei või olla tingitud sellest, et kui keegi nagu tahab üldse seda eriala nagu omandada, et siis nagu sa peadki selle kuiva nagu anatoomia, biomehaanika ja kogu selle manuaali nagu läbi käima põhimõtteliselt, et kas võib olla nii, et see nagu peabki olema fundament, millel su teadmised nagu põhinevad kõige esmalt ja siis sinna juurde nagu peaks hakkama ehitama kõike seda muud, et kas nagu ma mõtlen muidugi hästi lihtsustatult, et kas nagu see ei võikski olla nagu keerulisem, et noh, inimene läheb seda asja õppima, siis hakatakse talle kohe rääkima umbes nagu tunnetest ja sotsiaalsusest ja kõigest muust olgu, et ta võib-olla pole siis nii-öelda anatoomiatki süvitsi nagu ära omandanud ja ei mõista biomehaanikatki. Ai, anatoomia, biomehaanika, harjutuste tegemine, see on ju baas tegelikult, mis me teeme, et see nii kui nii jääbki baasiks. Minu mure on pigem see, et kuidas me näiteks ka manuaalterapeut õpetame. Et, kui me õpetamegi seal mingeid, ma ei tea, kas trigger punkte või paigast olnud liigeseid või mida manipulatsioon teeb, et me tegelikult saame seda ka väga tõenduspõhiselt nagu õpetada. Eks ju? Et
ongi sellised jäigemad kohad võib-olla lihas on normaalsed, et massaasi tegemine sellest nagu ei sõltu, ma ei tea, manipulatsioonidega liigese tege ei paika, aga hea enesetunde nad tekitavad ikkagi, eks ju, ja näiteks akuutselt valu selgelt aitavad vähendada. Kas või kinese teip, eks ju, tal on mingi minimaalne efekt, mingid kliinilised juhised teatud valude puhul annavad selle lühialise efekti, aga ta ei ole selline maagiline efekt, et kõik need oskused on täitsa okei, pigem on mu probleem see, et kuidas me seda õpetame. Ja võimalik, et see õpetamine on ka väga hea, lihtsalt inimeste arusaamad juba on kuidagi kallutatud. Et ma näen näiteks oma kas praeguseid õpilasi, treenereid või ka mingeid vanu kolleege, et neil on kõik tegelikult head teadmist olemas. Neil on ligipääs nendele, aga neil lihtsalt otsustavad, et nad ignoreerivad seda, et nad ikka on oma selle vana võib-olla liiga strukturaalse mudeli nagu juures, mida nagu kasutatakse. Et võimalik, et ei olegi õpetamisprobleem, et on inimeses endas nagu see probleem, et seda võib ka olla. Eks see ole nii kompleksne, et seal on palju tegureid, et raske on nagu ühes asjas seda ainult süüdistada ka. Et võiks siis nagu öelda niimoodi, et kõva ketas on väga hea, aga protsessor on nagu natuke aeglane. Et infot on ja. Palju, aga see, kuidas seda infot protsessida nagu kokku panna, et see võib tunduda see nagu keeruline, et kuidas seda õpitud infot siis nagu rakendada. Just, et enamus sellised vaidlused ongi tekinud, et inimesed hakkavad siis rääkima, et aga see on ju niimoodi, aga siis need tõendid, mis nad annavad, on kellegi, ma ei tea, YouTube või video või blogi postitus või kellegi arvamus, et need ei ole isegi, ma ei tea, uuringud, eks ju veel või võrreldavad uuringud, et kui hea see tõenduspõhis on, et pigem just kui on paigast ära see, mis on see väärt info ja mis ei ole nagu väärt info, et võimalik, et kui kõik üliõpilased või ka nii-öelda füsioterapeudid mõistaksid seda info väärtust paremini või seda tõenduspõhist meetodit, eks ju, et siis me saaksime paremaid arutelusi ja parema tõeni nagu jõuda, et praegu tundub, et ollakse veel väga selles autoriteetsus kinni, aga et ei võetagi neid nagu ja kõrgema tõenduspõhisega uuringuid nagu tõsiselt või ei osata neid lugeda või kardetakse neid, et me ei oska öelda, et mis see põhjus võib olla, miks nad ei ole kaasa läinud. Seda näeb treenerite maailmas ka ja ma arvan mujal valdkondades ka, et nagu kohiki ka saigi eelmine kord ka räägitud, et noh, see kasvi nagu see sama psühholoogiline üks isik omadused, nagu tavatus, et uuele kogemusele, et kui valmis oled sa nagu uut kogemust võtma võrreldes oma senikstele tõekspidamistele või et kui uus nagu teadmine tuleb, et kas sa oled nagu nõus siis selle asendama oma senise tõekspidamisega või siis sul tekib seal selline, kuidas ma ütlen, konflikt nagu vana ja uue info vahel. Et üks asja, mida ma näiteks veel olen tähele pandud, on see, et väga huvitavad sa praegu mainis seda kinese teipi, eks ole. Et kunagi, et noh, ma viimasel ajal näen seda pendli efekti ikka väga palju, et sama see pendli efekt saab selle kinese teibiga olla. Tuleb kinese teip turule, see on ime asi, kõik müüvad seda, kõik panevad seda peale, kõik on nii ära teibitud nagu muumiad, nagu vähegi saab, eks ole, mida rohkem värviliste, mida rohkem pinda mul on kaetud. Vägevate mustritega, et ma nagu küborgnen välja, seda ägedam saab ägeda reklaambildiga. Nii, siis lendab pendel jälle teisele poole, tulevad vennad, hakkavad postitama, et see kines on nagu mõtetu, et see on nagu, et noh, et jällegi, et kui sa nagu, et sul on häbi kines ja teipi nagu kanda lausa juba, et just kui pole nagu teaduslikult tõestatud ja nii ja naa. No ja nüüd siis sina nagu tuled ütled seda, et noh, et tegelikult mingisugune efekt on ja mingisugune rakendatus tal ikkagi on, et see tõde ikkagi ei ole kummaski äärmuses, vaid ta jääb kuskile sinna keskele sõltuvalt kontekstis, saan mõigest aru. Ja aga see efekt on üsna tillukene, tihti peale ka ebavajalik. Ma arvan, et see pendel pole ka halb, eks ju, et kui me jääksimegi siin ühte äärmusesse, eks ju, et siis me ei arenekski. Et võibolla natuke tulebki seal teises äärmuses ära käia, et me saaksime aru, et mis see tegelik nagu rakendus on, et kus, kuna, kui palju sellest nagu abi nii-öelda oleks, eks ju, et me jõuaksime sinna. Et ma arvan, et see pendel käib igal asjal. Mul endal peas käib ka korralik pendel, kui ma saan mingit infot, mis käib minu uskumuste vastu ja see eelmine kord ka ütlesid kogiga vist podcastist või kuskilt sa ütlesid, et see on maru ebamugav tunne, kui sul tekib selliseid konflikte nii-öelda kuskilt nagu vastu,
aga lõppkokkuvõttes, kui sa selle ebamugava tunde üle elad, enda jaoks ära analüüsid, siis sa tegelikult kasvatad oma teadmised järjest paremaks selles nagu saad, et mis on oluline ja mis mitte ja kuna rakendada, et ma pigem ei näeks seda pendelit isegi halba, et halva no, sõltub indiviidist, et kui see pendel hakkab seal ikkagi vehkima, eks ole, et siis see ebamugavus tunne, mida sa tunned, eks ole, et inimesed elavad seda erinevat moodi välja, eks ole, et kes nagu on vaid, kes hakkab tulihingeliselt vaidlema, kes blokeerib su ära, ma ei tea, võibolla mõni tahab suga kuskil parklas kokku saada, eks ole, et inimesed nagu elavad seda ebamugavat tunnet nagu väga erinevat välja, et osad tõesti võtavad vastu selle, analüüsivad kriitiliselt, võrdlevad oma teadmisi, omastavad, et see oleks väga huvitav näha, kui rohkem inimesi ütleks, et aala umbes sellist lauset, et ma päris hea point, et ma kaalun seda, näiteks, või, et, noh, et see tundub loogiline, et jah, et ma ei tea, ma puudan oma seniks tõeks pidamist, eks ole, aga väga paljud siis nii-öelda kas distantseeruvad või siis võtavad kohe sellise kaitse nagu refleksi ette, et noh, et on, või, on kohe valmis nagu konflikti astuma, et see sõltubki jälle, ma arvan, et mingil määral see nagu taandub psühholoogiale ka, et kuidas inimene on nagu võimeline seda protsessima. Aga kui me praegu sellest pendlist rääkima hakkasime, siis üks teema, mida ma kindlasti sinuga puudutada tahtsin, on siis kurikuulus sajandi debatt kõverast seljast ja sellega tõstmisest nii-öelda. Et kasutaks seda hetke praegu siin ära, et siis nagu seda nagu lahti rääkida. Et kas ma saan aru, et... Vajutuse suunas või... Jah, et lülisamba nii-öelda siis flektsioon, et rahvakeeli küürus selg nii-öelda, et kas kumera seljaga võib siis nagu tõstet teha või mitte. Et mida mina olen nagu panud tähele, see on kindlasti üks osa olnud minul ka sellest, see on tekitanud minust seda sama ebamugavustunnet, eks ole, see uus teadmine. Et me kõik teame, et eks ole, et senine teadmine on, et hoia lülisammas, ma ei tea, kas sa siis peata nagu neutraalse hoidma, osad isegi tõmbavad ülesirutusse selle tõstmise ajaks, aga et just kui, et noh, et see aitab selga paigal hoida. Muidugi biomehaanika kurud siin võivad hakata põhjendama diski nurkasi ja mingisuguseid surveid, aga nii, siis see pendel liikus teisele poole, mida ma olen sinu nagu stoorides ka tähele pannud, et kindlasti nagu sulle ei saa inkrimineerida praegu seda, et sa propageerida end kumera sellega tõstmist. Aga just kui ongi see, et siis liikus see pendel sinna poole, et noh, kumera sellega nagu võib tõsta ja üks kõik mida võib nagu teha, et kas sa saaksid nagu täpsustada selles mõttes, et millal nagu on kumera sellega okei tõsta, et minu mõte on nagu olnud see, et jällegi, et ma küsin siis sinu käest, et kas ma saan õigesti aru, et vahet pole, kas sa tõstad neutraalse seljaga või kumerdatud seljaga, kuni sa suudad hoida nagu siis sellist stabiilsust ja nagu lülide liikumatust. Et kui sul hakkab see, kas siis neutraalse või kumerdatud seljaga tõste ajal nagu selline mitte vabatahtlik flektsioon tekima, ehk siis nii-öelda lihaskond ei suuda hoida lülisammast oma asendis, et siis on nagu jama. Või millal on jama või ei olegi vahet? Siin me peaksime kõigepealt kokku leppima, et mis on see eesmärk? Et näiteks teie eelmine podcast oli kontekst lihasmassi areng, eks ju? Ja seal nagu see tehnika. Et, sa oled vist maininud ka ühes maru hästi vastasid ühele küsimusele, et just kui on tekinud hirm, et ei julgegi enam sirge sellega õpetada inimese. Võt, hakkab tulema, see on see pendli teine äärmus. Ja, et tegelikult on täitsa okei sirge sellega ju tõsta ja seal on väga tugevad eelised, näiteks kui sa tahadki siis maksimaliseerida või spetsiifilis lihasgruppis nagu tööd. Et kui sa nii-öelda klient tuleb sinu juurde, ütleme kliendi nimi on Ants, seda tahab prinkis tuharaid on ju või midagi sellist, et siis ilmselgelt sul oleks tark panna see inimene sirge sellega tõstma, sest need jõuõlad ja see nii-öelda tunnetus sinna tuhara piirkonda, see ongi nii-öelda see enamik, mis sellest nagu tööst ära teeb. Ja see, kuidas seda põhjendad, ongi nagu väga lihtne põhjendada, et lihastöö on suurem selle sirge sellega tõstmise juures. See point tegelikult selles näiteks juhendamises ongi see, et ka treenerid kasutaksid sellist põhjendatud tagasi, et miks on see hea, et sa sirge sellega võiksid tõsta, aga ei ütleks selle juures, et näiteks kui nüüd, ma ei tea, sul selg veidikene kõveraks läheb, et siis nüüd juba juhtub midagi, et, või
et seda me tegelikult ei tea, kas juhtub. Et näiteks mina olen kahel korral võib-olla ükskord nagu päris tõsiselt ennast jõutõmmete ajal ka saanud sellise mini vigastuse, kus ma järgmine päev väga raskelt sain liikuda ja mõlemad korrad on juhtunud siis, kui ma tõstsin sirge seljaga. Ideaalne tehnika oli, eks ju? Et see hea tehnikaga tõstmine tegelikult ei päästa mind sellest raskusest või sellest vigastusest või sellest probleemist, kui mul ei ole ettevalmistust selle raskusega toime tulla. Me teame ka seda, et tegelikult kehaline võimekus, kui ta areneb, siis nagu ka lihasjõud areneb väga, ma ei tea, liigese nurga spetsiifiliselt. Et siis ütleme ka koormustaluvus areneb väga palju liigese nurga spetsiifiliselt. Antud kontekstis on see siis meil seal ülisammas, eks ju. Et tegelikult sul on võimalik ju adapteeruda ka kumera seljaga tõstmisega ära. Et me näeme tegelikult, et kui situatsioon ka seda nõuab, et siis võtame kas või näiteks kõige ilmselgema näita, näiteks, ma ei tea, kivi tõsta rammu mehe võistlusel, kus kägaares võtavad seda kivi näiteks üles. Mis see Tom selle, mis ta rekordi tegi, mingi 280 kilo oli või mis iganes, kägaares tõstis nagu kivi. On ju. Et see on ju meeletu fleksioon asend seal, aga ta suudab seda kivi nagu tõsta ilma, et tal tekiks nagu probleem. Et sellega me peame ka arvestama ja kui me vaatame ka näiteks, ma ei tea, jõudustmise võistuseid, et kui seal käia ja need inimesed tõstavadki maksimumi lähedal nii-öelda suurt raskust, et see ei ole enam lihas massi arendamise kontekstis, vaid suure raskuse tõstmise kontekstis, siis tegelikult kui su pepu natukele lähemale tuleb see küüru selga tõmmata, sa vähendad jõuõlga, sa teedki selle raskuse tõstmise justkui lihtsamaks ja me näeme, et see vormi lagunemine annabki justkui nagu eelise suuremat raskust nagu tõsta ja väga paljudel läheb seal selg kägarasse ilma, et neil midagi ei juhtuks. Et kokkuvõtteks, kui sul on sirge selgs, ei päästa siin ka vigastust, kui sul ei ole ettevalmistust selle raskuse tõstmise jaoks olemas või taluvus nii-öelda selle raskuse tõstmise jaoks olemas. Kumera seljaga tõstmine samamoodi. Isegi kui taluvust ei ole, sul võib ikka juhtuda, aga sul taluvus on, aga midagi ei juhtu. Ja me näeme seda ka nüüd. Minu taust on natuke see, et mul ei olegi treening taust, kus see tegelikult kumera seljaga tõstmine tuli nagu teemaks või on suure debatiga. Et treeningus võibolla on üks asi, aga tegelikult see tuli rohkem ergonoomika eesmärgil. Et me nägime, et päris palju nagu sellised uuringuid tehtigi siis kas laotöötajate seas, keda siis õpetati isegi seljaga tõstmist vältima, et ta tõstaksid jalgadega. Et ergonoomiks on tüüpiline see, et tõsta jalgadega, et ära tõsta seljaga on ju, kui tõstad seljaga, siis tõsta sirge seljaga. Et kui sellised koolitusi nagu tehti laotöötajatele, siis nähti, et ainult 1% võtab selle nagu kasutusele ka, et ta ei tõsta seljaga. Et sa ei saagi tegelikult seljaga tõstmist nagu vältida, elu nõuab seda. Ja kui tehti näiteks üks uuring õendushooldustöötajate seas, kes siis nagu jaotatagi nad põhimõtteliselt tõste stiili järgi gruppidesse, et vaadata, et kuidas nad näiteks aitavad patsienti istuma, et üks siis aitaski nii-öelda kägaras põhimõtteliselt kumera ja pöördes seljaga, kõige hullem asi, mis üldse nagu olla võib, on ju. Teine grupp põhimõtteliselt oli siis nii-öelda sirgelt, on ju, tõmbas kaugelt, kõik oli nagu, eks ju, kõik nii nagu turgad peavad, isegi selga minimaalselt kasutus. Ja siis vaadati neid kahte gruppi mingi aja jooksul, et ma ei mäleta täpselt seda uuring, see vana uuring, üks pool aastat vist oli see, kus nad uurisid. Ja leidsid, et tegelikult valu ja vigastuste esinemissageduse vahel nagu erinevus ei ole, kuidas sa tõstad. Ja ma ise tunnen seda ka, et kui mul patsient näiteks kukub maha või mul on näiteks kodus mingil voodil ja patsienti ligipääs ainult ühelt poolt, siis ma pean teda kägaras aitama. Mõistad, eks ju, et kui ta kukub mul vetsupoti taha või kuhugi, siis ma ei saa aidata teda ainult jalgadega tõstes või mul elu nõuab seda kägarat asendit. Ja kui mul elu nõuab seda, siis ma pean selleks ju ettevalmistunud ka olema. Teine kord ma näiteks, isegi kui ma jõusaalis käin, siis mõnede kergemate raskustega ma loodselt teengi, kas seda Jefferson curli tead on ju, et kus ma olengi rohkem madalamalt võtan, et tugevamas lülisambu painutusasendis. Ma tahan sinna ettevalmistus saada, et kui mul elu nõuaks seda, et siis ei juhtukski midagi. Ja ma päris turvaliselt tunnen oma selja kasutuses ka painutusasendis, et ma justkui ei karda seda, ma tean täpselt, kui palju nagu jõudu ta talub sealt nagu tõstmisel. Et ma ise tunnen, et pigem see selja treening painutusasendis teatud
seeriatega Jeff Robin Curliga on isegi mind nagu enesekindlamaks teinud selle selja kasutuse ees ja võib-olla hirme vähendanud selja kasutuse ees, mis enne nagu mulle väga palju süvendati just selle ergonoomika tõttu, et sa pead olema täitsa nagu sirges asendis tõstma. Minu taustalt oli sealt, et pigem treeningus on nüüd viimasel ajal mulle tundub, et see ülekanne toimund, et see võib isegi mingite suuremate raskuste tõstmisel eelis anda. Kas see on vajalik? Antud indiviidi algaja näiteks mingi arenguks, see on juba hoopis teine küsimus, tõenäoliselt mitte, eks ju. Ot, see ongi väga huvitav, et jõusaalis on võimalik käia selle eesmärgiga, et kuidas patsienti nagu tõsta, et jõusaal ei olegi koht, kus maksimaalselt jõudu hypertroofiat põhimõtteliselt arendada, et selles mõttes on nagu hästi huvitav nagu kuulda, aga mida ma nagu tegelikult mõtlesin, nagu ma üritan nagu aru saada, et kus nagu see dissonants võib olla treenerite sekka nagu on tulnud, on näiteks see, et kui ma hakkan mõtlema, et kujuta ette keegi teeb jõutõmmet, eks ole, ja noh, ta teeb nagu nii-öelda siis seda jutumärkides klassikalist õpiku näidet, et neutraalse seljaga tõmbab, selg on nii-öelda sirge, eks ole. Siis ma olen alati mõeld selle peale, et me kõik saame aru, mida neutraalne selg tähendab, et kui selg on sirge, siis selg on sirge. Et selg ei saa olla natuke... Neutraalne võib ka vahemik olla, ma küsiks kohe. Kas me võime neutraalse koht öelda kaheks... Mis seal ongi täpselt niimoodi, et sentimeetri kraadi pealt see on neutraalne. Okei, okay. No jah, tõenäoliselt me peame mingisuguse vahemiku, ütleme, et siis neutraali puhul mingi aksepteeritav nagu vahemik, eks ole, aga silmale põhimõtteliselt, noh, no, ta just kui tundub sirge, et kui sa niimoodi näiteks tõstad, siis noh, enamjalt inimene kõrvalt vaatab, ta ütleb, et noh, jah, see on suht neutraalne, eks ole, et kõik saavad aru, mida tegelikult nagu neutraalne tähendab, aga kui keegi hakkab nagu flektsioonis näiteks tõstma, siis see flektsioon saab olla natukene suurem, natukene väiksem, ehk siis ma tahan jõuda sinna, et võib-olla see kumera seljaga tõstmine on saanud selles mõttes nagu halba kuulsust, et kui keegi jõusal junt läheb kangi maast lahti tõstma, mis ilmselgelt käib üle tema jõu, siis ta saab selle alati üles nii-öelda selles nii-öelda siis nii-öelda kägaras. Eks ole? Et see on efektiivsem asen, väiksema jõuulaga asen. Just, et aga see on antud hetkel tema jaoks ainus võimalik lahendus. Et noh, neutraalsega sa ei jaksa üles tõmmata, sa nii-öelda just kui annad järgi, võtad ergonoomilise asendi ja tood selle ülesse, aga selle ergonoomilise asendiga ongi see, et see koormus, millega nagu tõstetakse, on siis nii-öelda niivõrd suur, et see koormus on otseselt tõenäoliselt vigastuse süü, mitte nii-öelda asend, aga see suurt koormus saab eelkõige siis nii-öelda sellest võib-olla, noh, ma võin eksida, sa võid oma hinnangu sellele anda, aga selles nii-öelda flektsioonis asendiga tõstes on see koormus niivõrd suur, mis suurema tõenäosusega saab nii-öelda siis sellise ülekoormus või üleüldse sellise akuutse vigastuse esile kutsuda. Kui sa neutraaliga tõmbad, siis ja suudad terve korduse neutraaliga ära teha, on raskus kahtlemata madalam ja võib-olla see vigastuse risk siis nagu ei pruugi nii suur olla. Kas seal saab mingi loogika olla? Ma sellega ei ole nõus okay. Üllataval kombel. Et tegelikult, kui sirge sellega tõstad, siis sa päris palju paned lihaskoele ja tegelikult ka ligamentidele, mis ümberringi kogu fastele, mis sul kõik posterioolsel liinis on, kogu see staff, eks ju, paned päris pika jõulaga päris palju koormust tegelikult. Ja lihtsalt see on antud raskus juures maksimum, mis ta nagu talub. Ja nendele konkreetsetele kudedele, ta on ikka maksimumi lähedane nii-öelda koormus. Aga kui sa lased selja kumeramaks, siis see koormus tegelikult läheb rohkem ka siis teistele passiivsetele kudedele. Näiteks võtame kompressioonjõud näiteks suurenevad, mis iganes lülidele, lülivahemikele, ka mõnedele teistele ligamentidele, mis seal hoiavad teda rohkem siis fleksioonasendis. Ja kui sa tõstad suuremat raskust, siis need on rohkem koormusal, aga need seljalihased, mis ennem olid sirge seljaga koormusal, on nüüd vähem võib-olla koormusal selle tõttu. Et pigem me võime argumenteerida, et vigastused võivad juhtuda erinevates seljakudedes, kui sa tõstad ühe või teise asendiga, aga
vähemalt nii palju, kui mina lugenud olen, siis meil ei ole piisavalt kirjandust, et me saaksime öelda, et vigastuste risk erineb, et on oluliselt rohkem kumera sellega tõstes, kui on sirge sellega tõstes. Eeldusel, et sul on sama nii-öelda treenitus seal ees olemas. Okei. Okay. Ma näitel, ma olen sirge sellega ennast vigastanud, eks ju, ja lihasse nii-öelda selle vigastuse saanud, sest stress läks lihtsalt liiga suures lihasse poes. Ja mingi lihase mikrorebend oli, mille tõttu ma nagu olin. Aga ma olen ka korduvalt tsükleid teinud üsna suure raskusega tegelikult ka kumera sellega, sest seal ma pole kordagi ennast vigastanud. Võibolla ma olen ka rohkem ettevaatlik, raskus on selles suhtes nagu veidikene madalam, ei tea miks. Maksimum tõste, kus ma tõstan maksimum tõste, mul nii kui nii läheb kumeraks. Ja see koormus jaotub väga palju erinevate kudade vahel lihtsalt nagu ära, eks ju, et seal mul pole ka kordagi midagi juhtunud. Aga siit ma kohe küsiksin, et sa räägid, et kui sa teed Jefferson ja kõiki kumerdatud tõsteid teadlikult, siis sa teed need just kui kergelt või kergemalt. Kas sa teed siis need kergelt sellepärast, et sinu ettevalmistus ei ole piisav, et raskemalt teha või miks sa teed kergemalt, kui sa saaksid teha ergonoomiliselt raskemalt? Siis kergemalt nagu suhteliselt, ütleme, kui sa jõud õmmeteed, siis sa teed sääre kõrguselt tõstad seda, eks ju? Nii. Enam vähem. Noh, sääre keskkoda kõrguselt, nii nagu kang sul ja kettad nii-öelda lubavad sellelt kõrguselt. Aga kui sa võtad juba siis kas snatch gripi haarde, et sa lähed madalamale, siis tegelikult see suurendab nii liikumisulatust teatud osandites. Sa oled äärmustes märksa nõrgem nii, et see on nagu sihuke loomulik, et sul raskus läheb ka väiksemaks. Et kui sa madalamalt tõstad ka mingit raskust, siis sa ei suuda nii suurt raskust nii tõsta, et see on juba suhteliselt nagu nõrgem selle tõttu. Aga see tähendab siis seda, et kui sa tõstad kumerdatud seljaga, siis see toob kaasa ka nii-öelda, et sa teadlikult suurendad nii-öelda siis seda amplituudi või seda sügavust, kust sa nagu tõstma hakkad. Et kui sul oleks kang, eks ole kangi diameetritest lähtuvalt, et tavalist jõud õmmed sääre kõlgust, nagu sa ütleksid, siis sa tõstaksid selle sirge seljaga ülesse, aga selle sama kangi, selle sama kõrgusega eeldame, et tõste kõrgus jääb samaks. Okay. Kas sa siis ka teadlikult teeksid kergema raskusega või sa siis teeksid hoopis raskemaga? Siis ma, et ma teadlikult pole teinud, aga maksimum tõstetajal nii kui nii läheb. Okay. Et no, eks me näeme seda paljudel, eks ju, et kui ma olen näiteks treening mahtudega, ütleme, kui on hea treening programm, et ma olen treening mahtudega vaikselt nagu sujuvalt üles läinud. Mu keha on ette valmistatud juba nende koormuseid taluma nii kui seal maksimumi nii-öelda õste lähedal. Ja kui mul läheb siis nii-öelda sinna asendisse, siis see on okei, okay, mul on treenitus kasvanud väikselt. Ma teeksin seda ilma mingite progressioonidega, out of nowhere, mul ei oleks kehalikult ette valmistust. Asend ei ole võibolla mitte nii palju süüdi, vaid lihtsalt see, et mul ei olnud taluvust seda asja nagu, seda raskust tõsta selles nii-öelda situatsioonis, eks ju. Kui palju sinu hinnangul on overlappi nende kahe asendi vahel, millest me praegu räägime, et siis nii-öelda flexis ja neutralis selles mõttes, et kui hästi näiteks tomeni, ma terve elu teen sirge sellega jõud õmmet, kui palju see võimekus kandub üle flektsioonist tõstele, näiteks, et ma olen eluaeg teinud sirge sellega, noh, jaksan seal tõsta võibolla mingi 200 kilo, aga nüüd ma panen peale võibolla 240 kilo ja proovin seda teadlikult siis kumerdatud seljaga ergonoomilisemalt tõsta. Kas ma pean ikkagi arvestama sellega, et mul ei ole ettevalmistust selle asendiga tõstmiseks või sirge seljaga treenimine on mul annud nii palju overlapi näol ettevalmistust, et ma võin seda teha südame rahus? Kindlasti mingi ülekanne on. Nagu jõuharjutust on nii, vaata, kui sa lihas jõudu karendad, see on jõuareng on ju hästi spetsiifiline. Aga kui sa näiteks samu lihasgruppe treenid, sul nii kandub mingi, ütleme näiteks rinnalt surumist, et kangiga nagu korduste peale, aga teed ka rinnale lendamisi, triitsepsid, eks ju, et kui sa seal saavutad jõu, eks see kandub mõnel vääral ikka rinnalt surumisse ära, aga mitte nii hästi. Ma arvan, et seal on sama moodi, et kui sa sirge sellega tõstad, ikka päris sarnased koed on tegelikult koormuse all. Juba siin ongi hea ära märkida, et isegi kui nad koormuse all on, siis kõik koed kohanevad, mitte ainult lihas. Et ma olen just näinud, just. Et treeneritel võib olla see argument, et lihas on nüüd ainuke asi, mis kohaneb. Et
teised asjad nagu justkui kohaneks. Et kui kumera asendiga seal tõstad, sul on rohkem neid kompressioon jõuda näiteks lülidele, lülivahedele, et siis tegelikult uuringud näitavad, et ka need kohanevad. Jõutõstjate luu tihedus seal lülides on ikka päris märkimisväärselt. Teinud osad uuringud ütlevad isegi teatud 10-kordselt see luu tihedus suurem kui võrreldes näiteks inimesega, kes raskustrenni nagu ei tee. Et see taluvus tekib ka nendes kudades. Mm-hmm. Ja ma arvan, et see ülekanne mingis määras on, aga mingis määras ei ole ka. Mm-hmm. Et täpselt nagu lihasjõud on nagu nurgaspetsiifiline, eks liigusliikuvus on nurgaspetsiifiline, ma võiks ka öelda, et koormustaluvus teatud kudedel, kui ka lihasjõud on siis liigusliikuvus on nurgaspetsiifiline ka seljas. Me ei saa öelda, et selg on kuidagi selles suhtes nagu erand. Mm-hmm. Kui sa hoiad isegi sirged selga, siis uuringud näitavad päris sisse, et sa küll arvad, et sa näed, et sul on tegelikult sirge, aga toome selle välja tegelikult. Et tegelikult see lülides on ikka päris korralik fleksioon, eriti nendes kõige alumistes lülides, sest puusas sa ikka natukene lased alla ja seal võib tead maksimaalsest nii-öelda fleksioonist peaaegu pool olla isegi ära, mis siis, et silmaga tundub, et kõik on nagu sirge. Et see tuleb ka siin välja tuua, kui me võtame selle argumendi, et fleksioonis võib kahjulik olla, et isegi see sirge seljaga oled sa mingis määras, mingis lülivaamiks oled nii kui nii fleksioonis. Aga ikkagi suuresti nüüd oleneb see flektsiooni määr ka siis põhimõtteliselt, et kui palju sa nagu oled. Aga võt siin tahaks nagu kohe küsida juurde ka, et sa ütlesid, et jah, et see kohanemine on, aga ei, ennem veel siis nii-öelda selline tekst ülesanne sulle või mõtteharjutus, et sa jaksad teha sirge seljaga üks kordus maksimum 200 kilo jõutõmmet. Terve elu oled teinud sirge seljaga jõutõmmet. Kas sa julged proovida kumertatud seljaga teadlikult 220 või 230 kilo jõudõmmet? Ma ei leia, et see oleks tark mõte. Okei. Okay. Selles mõttes sina templit alla ei lööks sellele mõttele. Ei, see tundub nagu üsna loogiline, et miks ma peaksin seda proovima. Et kui mul näiteks tekib situatsioon, ma ei tea, lähengi, ma ei tea, mingit tööd tegema, mis nõuab sellist sarnast liigutust. Ma tunnen, et ma ei tea, selg hakkab valutama, eks ju nende fleksiooni üldse ei talu, et siis ma võibolla hakkaks seda arendama nagu kas treening spetsiifiliselt. Treening on nagu eesmärgiga mu tööd või elu või mis iganes muud nagu toetada selles osas. Et ma ikka ehitan seal vaikselt üles, et siis see oleks nagu targem. Et kogu raha sa overlapi peale ei panustaks põhimõtteliselt, ma saan aru. Ei, et ma ütlen, et seal ei saagi olla täielikult. Ma ütlen, et see on osaliselt. Ma ei tea, kui palju osaliselt. Ma ei oska seda protsentuaalselt nagu öelda. Seda on raske öelda ka, eks see oleneb kõigest muustest teguritest ka eelnevast treening taustast kõigest muust. Küll kõik uuringud kohe välja otsib. Aga füsioviis määra seljaga panna kuhugi Facebooki, siis juba ma olen vist mitmeid uuringuid jaganud selles osas, et leiab päris palju selliseid mõtte brain candy't nii-öelda, ütleme seal, mis võib-olla selline tavapärane arvamus on ja mis võib-olla uuringud näiteks leiavad. Mm-hmm. Korraks on põikan nüüd tagasi sinna, et kui sa rääksid passiivsete kudede kohanemisest, eks ole, et sa küll ütlesid, jah, et kui ma sirge seljaga tõstan, et mul saavad lihased ja ligamendid saavad nagu rohkem koormust, eks ole, ja sa võid nagu neid struktuure ka vigastada ja siis nii-öelda kumera seljaga tõstes nii-öelda siis nii-öelda passiivsed struktuurid eelkõige siis nii-öelda ka lülivahe kettad, eks ole, ja kompressioonjõud ja nii edasi. Aga samas, kas see on siis väär väita, et enamik jõudõmbes tulenevad vigastusi ongi lülivaheketta põhised? Ma arvan küll, et on väär. Enamus on pigem siuksed akuutsed selja kas lihaste ära tõmbamised, vähemalt minu praktikas, mis ma olen nagu näinud, mis lähevad ka üsna kiiresti nagu üle. Ma pigem arvan, et me oleme kallutatud selles suhtes, et kellel on juhtunud mingi tõsisem vigastus. Need räägivad sellest läbi elu ja nad lihtsalt jäävad meelde rohkem, aga võibolla minu kaks korda on lihtsalt kerge võibolla lihase ärritus vigastus näiteks olnud. Noh, ma olen jah, minu kogemus on ju, aga me näiteks näeme ka, et pöördumisi selja valuga selliseid on ka pigem nagu
lihasega , et kui me vaatame näiteks kirjandust , kes perearsti juurde läheb või kes EMO-sse näiteks satub , on pigem sellised lihtsad selja äratõmbamised ja mitte diski vigastused , mis lähevad kiirelt üle , inimesel võib-olla isegi läheb meelest ära ja lugu lõppenud , eks ju , et ta paraneb üsna nagu hästi . lihtsalt need , kellel juhtub , need jäävad meelde ja siis sa võib-olla oledki kallutatud juba selles osas , et jääb selline mulje , nagu kõik vigastused võiksid juhtuda nagu ainult diskides , tegelikult nii ei ole . Aga diskivigastust me saame käsitleda , kui siis , ma ei tea , kas see on õige sõna , tõsisemana kui need sinu mainitud lihasvigastused . jah , ma arvan , et pikema paranemise kuluga ja suurema näiteks ütleme ka siis tõsidusega selles osas , et isegi kui disk katki läheb , ta ka tegelikult paraneb päris hästi nagu efektiivselt . aga no miski , mis ei taastu ja mis on nagu oluliselt kehvem , on siis need , kui närvikude saab nagu vigastada , eks ju , et närvikude on oluliselt valusam kannatada , kes on närvivalu nagu tundnud , eks ju , ja oluliselt pikema paranemise kuluga ka , kui tõesti närvivigastus on , et mitte lihtsalt närviärritus . sest kui sul näiteks närvi lähedal läheb mingi , kas lihas või disk vigastada saanud , siis ikka vigastusega tekib väike sihuke põletiku tõus seal vigasemad piirkonnas . see põletik võib justkui ärritada ka lähedal asuvat närvi , mis annab närvi ärritust , närv annab kiirgavat valu , aga see närvi ärritus ei ole sama , mis on närvivigastus . kui me räägime närvivigastusest , siis see tähendab mingit motoorset või sensoorset defitsiiti ikka , et sa enam ei tunne enam oma jalga või ei saa liigutada enam oma jalga , eks ju , et närv ei pane lihast enam tööle . sellised kiirguvad seljavalud , kus on lihtsalt närvi ärritusega tegu , võivad ka üsna hea paranemise kuluga olla , et lähevad ka mööda . Selles suhtes nüüd jällegi , nüüd on minu kord sellist võib-olla natuke provokatiivsust sulle nagu ette sööta . ehk siis . ja , mulle meeldib , kui sa pood kehti juurde . just , nii . sirge seljaga tõstja , suurema tõenäosusega , mis temaga võib juhtuda vigastuse mõttes , on see , et ta tõmbab lihase või ligamendi ära , auk . kumera seljaga tõstja . kui ta ennast vigastab , siis suurema tõenäosusega , kuna kompressioonjõud on lülivahe kettale , ta võib seda vigastada . kuna lülivahe ketta vigastus , me saame nõustuda , et on tõsisem , siis kas ei oleks , ütleme , et kui keegi paneb ainult hullu , siis nagu turvalisem tee ikkagi teha neutraalse seljaga , sest et sellisel juhul sa minimeerid ohtu lülivahe ketta vigastust saada ja riskid ainult näiteks lihasvigastusega . hästi simplistlikult praegu ette söötes . jah , sellel teoorial on , tundub väga loogiline , aga seal on üks suur probleem . on nüüd spetsiifiline koormustaluvus diskile , kui sa kumera seljaga kogu aeg tõstad , siis su disk saab järjest taluvamaks tegelikult ju . ta on vähem tõenäolisem ära vigastada , et kui sa kogu aeg sirge seljaga nii-öelda tõstad ja elu mingil hetkel peaks nõudma kumera seljaga tõsta , siis me juba rääkisime , tõenäoliselt see ülekanne ei ole nii hea kumera seljaga tõstmisse ja märksa tõenäolisem , et midagi nagu juhtub . et see ettevaatlikkus alati ei ole väga hea , et mul ka kolleeg , treener Rasmus Sarubin ütleb , et põhimõtteliselt , kui me sportlased treenime , siis meil on sama mentaliteet . trennis me peame ka tugeva trenni tegema , sa teed sportlase hästi tugevaks ja on vähe tõenäoline , et ta spordimängul , siis näiteks jalgpallis või kuskil , ennast ära vigastab , sest ta on tõsiselt treenitud . aga kui me oleme liiga ettevaatlikud , näiteks treener on liiga ettevaatlik , teeb väga kergete raskustega väga lihtsa treeningu , siis sportlane jääb ju nõrgemaks , mõistad , aga siis ta läheb mängima ja sealt ta niikuinii saab neid suuri koormuseid , milleks ta ei ole ette valmistatud ja sealt ta vigastab ennast märksa tõenäolisemalt . et ma arvan , et siin tuleb ka seda arvesse võtta . jah , seda kindlasti elus tuleb palju asju arvesse võtta , aga sina . mis arvud on ka selles suhtes või võib olla üks argument , millele baseerida . No, jah , aga see ei ole realistlik argument , aga lihtsalt nagu mõtteharjutusena ma mõtlesingi seda , et sina vaata kohe tõid sisse selle , et selle ülekandumise , et selle komponendi , aga kui me isoleerime täielikult ära , et sul on elus valida ainult üks , et noh , toome näiteks , et sa saad ainult valida ühe , mida sa elus saad nagu teha , ma ei tea . jumal ütleb , et sa võid valida ainult ühe viisi , kuidas jõutõmmet teha . et kui sul oleks valida ainult üks viis , ja sul on nagu see , et seal ajajoonel on sul ka see , et
et ühel hetkel ma vigastan ennast sirge seljaga, võib-olla ma viin koormused nii ülesse või kui ma valin selle teed, ma kumera seljaga võtan ainult selle variandi ühel hetkel sellega vigastan ennast, siis tegelikult nagu, kui panna puhtalt isoleerituna kaalukausi peale, eks ole, siis sirge seljaga, sirge selja vigastused on vähem tõsised ja kuudsed kui kumera seljaga kaasa tulevad vigastused. Tõenäoliselt, jah, aga me ei tea ka kui palju tõsisemalt. Just. Me vaatame koormuste erinevust, mis on kumera ja sirge seljaga näiteks lihaskojale, et siis erinevad uuringud näitavad, et on 4-20% vahel. Olenevalt, mis kude sa nagu vaatad, et kui suur see erinevus tegelikult on, et siin võiks juba mõelda seda. Sellega on alati ka oht seda, et näiteks kui me rahvale edendame nüüd seda arvamust, et ikka oluliselt targem on sirge seljaga tõsta, siis diski on nagu ohtlik, et siis me peame arvestama ka seda, et see võib ka kaasumana tekitada rohkem hirmuefekte inimestel, võib-olla kardavadki tõstmist. Et ma lihtsalt toon selle välja ka, et jah, väga isoleeritult ma olen nõus tõenäoliselt, aga paneme ikka konteksti ka, et võimalik, et see liigne ära hirmutamine selle selja kumerdamise ees ei ole ka kasulik kas siis üldse algajale, et me võib-olla loome talle barjääri, ta ei julgegi näiteks kordagi selga treenida, eks ju võimalik, et ka selja valutajale on näiteks näha, et kui juba sul selja valu tekib, siis sul automaatselt tekib suurem võib-olla kaasuvad mõtted sellega, et nüüd ma vigastasin midagi tõsist. Seda diski, sest Kellner ja Metsma rääkisid siin, et tõsised vigastused valutavad kõvasti, kuigi lihas vigastus võib ka väga tugevalt nagu valu anda, aga ta kohe mõtleb, et nüüd on midagi tõsist nagu viga ja need on selgelt näidanud siis teinud raskemaks selle inimese paranemise prognoosi, et seda me ei taha tegelikult, et me tahaksime, et inimesed omaksid ka võib-olla natuke sellist positiivsemat mindseti vigastuste paranemise ja keha kohandmisvõime osas. Oleks natukene nii-öelda liikumisoptimistid. Siuke tore sõna, mis on läbi käinud siin meedias. Ei, selles mõttes täiesti nõus, et see, mida mina praegu sinu peal tegin, oli puhtalt selle dissonantsi ebamugavustunde ratsionaliseerimine, ütleme siis niimoodi. Aga selles mõttes loomulikult ma nõustun sinuga, et siit ei tohiks seda kaasa võtta nüüd, et Kellner sai sellelt Metsmaalt jah sõna, et mingis kontekstis nii-öelda sirge selg nagu on parem, et tõstke ikkagi iga asendiga nagu ja mõistlikult ja see just et see ettevalmistus, mis ma olen mõelnud, et kunagi ma nägin sul seda meemi, mis sa tegid, et oli see, et tõstan sirge seljaga on ju versus see, et kuradi hea oli tund, aga järjest sõuda, eks ole. Et noh, siis vaata kumera seljaga, vaata see sama meem, mis sa tegid. Siis ma kohe mõtlesin selle peale, et seal oligi, et ma mõtlesin, okei, et kuradi hea oli nagu sõuda tund, aga järjest kõva koormusega. Aga kui näiteks ma pole kunagi varem sõudnud, ja üldse võib-olla jõutreeni teinud ja ma lähen kumera seljaga raiuma läbi vee takistuse neid aerusi tõmbama, siis võin ikkagi haiget endale teha. Et seal see sama ettevalmistus peaks olema, see ettevalmistuse olulisus ka selleks sõudmiseks suurel koormusel peab ikkagi olemas olema. Just, aga tegelikult see mõte oligi seda sama asja panna siin mõtlema, et sa mõtledki ettevalmistuse ja selle peale. Et me pigem näeme, et inimesed on väga kinni või vähemalt need, kes minu juurde pöörduvad väga nagu kitsal nii-öelda valdkonnas seljavaluga inimesed, nad on kinni selles, et asend on halb. Ja ma näen, et kui ma hakkan neile õpetama näiteks harjutusi, siis nende peamine hirm on see, et asend valeks ei läheks. Mõistad, et kogu aeg on vaja hoida sirget selga. Meil on isegi küsimus, kas ma üldse võin seljaga näiteks trenni teha ja kuigi me näeme, et kui sul seljavalu on tekkinud ja sul on tekkinudki hirm näiteks seljapainutuse ees, mingi raskuse tõstmise ees, siis sa elu lõpuni, kui sa seda väldid, sul jääbki see hirm, eks ju, ja sa tõenäoliselt elad selle hirmuga elu lõpuni ja see võib-olla pole kõige parem viis nagu elada nii-öelda elu lõpuni, et me lihtsalt peame kuskilt alustama, et see inimene nagu liikuma saada. Ja me näeme, et keha on kohanemisvõimeline, me peame leidma sellise sobiva treenikkoormuse, kui nad on nii tugevalt selles asendis kinni, nad ei näegi seda, et tegelikult keha on kohanemisvõimeline. Siis meil on jama, eks ju, et raske neid inimesi nagu ümber veenda ja sellised positsioonid võib-olla aitavadki seal seda edendada, et asend võib-olla on
üks tegurind, mis mõjutab neid koormused erinevate kudadele, aga treenitus ja kõik muud asjad on ju teised tegurid. Ka see sõudmise näide, noh, üks on vastupidavus, raskuse tõstmine võib-olla on ühekordne maksimum pingutus, aga me saame ka arendada vastupidavust, me saame arendada ka powerit, me saame arendada ka maksimumjõudu, eks ju, et kõik on ju vastavalt treeningu kava ülesehitusele ju arendatavad, eks ju. No, jah. Haigusne või haige oled või terve oled, et keha kohaneb sul ikka ju. Just. Aga siit ongi väga igati kohane, et kui me saaksid nagu rääkima hirmust, vigastused, valu, siis võib-olla siin nüüd siin võtakski viimase blokki ette nagu sellise valu kohe eraldi. Et varem sa rääkisid, noh, mainisid ka neid erinevaid siis nii-öelda terapeute või ravitsejad, kes nagu sulle mõtlevad ise probleemi välja, eks ole, võib-olla panevad sind rohkem valutama. Ja plus siis nagu see, et sa mõtled, et sul on midagi viga, et ühesõnaga ma sõnastan küsimuse siis niimoodi. Kui sa mõtled, et sul on midagi viga, rohkem kui sul on viga, kas siis sa füüsiliselt tunned valu rohkem? Kui keegi ütleb sulle, et sul on midagi väga viga, kas on võimalik siit panna füüsiliselt valu rohkem tundma? Ja see sama kumer selg, hirm kumera sellega tõstmise ees, kui sul on selle ees hirm, kas ka see võib nagu su valu suurendada? Et kas see psühosomaatika selle valu juures on reaalne ja tõestatud? Ja seda kutsutakse nocebo-efektiks. Võib-olla kuulnud, et placebo-efekt on siis miski, kus me anname inimesele, me näeme, et placebo-efekt ka töötab, eks ju, et kui sa oled inimene liba ravi teed, eks ju, või annad näiteks valukorral suhkrutabletti, ütled, et see on valu vaigisti, siis inimesel ikka valu väheneb, eks ju. Placebo on päris hästi tõestatud. Nocebo-efekt tavaliselt öeldakse, et on natuke võimsam isegi kui placebo-efekt. Et meil on ka päris häid näiteks mul on hästi palju neid uuringud, ma lihtsalt toon võib-olla näitena, et kuulajad saaksid ka aru, et kuidas neid uuringud läbi viiakse ja kuidas seda näiteks nagu tehakse. Et näiteks üks uuring andis siis nahale inimestele andis ärritust. No ärritus tavaliselt tekitab valu, et kui sa ka näpistad ennast, sul tekib nahal närvikojas ärritus ja sa tunned nii-öelda valu, et see jõuab sul nii-öelda aju, et kus tekib see valu tunde elamus. Ja siis anti toime ainega kreemi, mis me teame, et omab siis närvikude nii-öelda rahustavat või lõõgastavat või seda ärritust leevendavat efekti. Määris seda peale ja tundsid, et valu vaigistav efekt on suurem. Eks ju, et sama ärritus ei tekita enam nii tugevat valu. Siis anti ilma toime aineta kreemi ja öeldi, et see on valu vaigisti. Et sellega justkui tõestati ära, et placebo efekt töötab. Et see oli tavaline kreem, see ei tohiks mingit abi anda, aga ta ikka aitas, sest inimene on nagu uskus. Eks me ütlesime, et andsime talle placebo sisendi, et see valu vaigistav kreem nii-öelda on. See ei olnud samaväärne toimainega kreemiga, et toimainel kreemil on ikka oma spetsiifiline efekt, placebo efekt lihtsalt natukene veel andis seda valu vaigistavat efekti juurde. Ja siis teine katse osa oli see, et vahet pole, kas sa annad toimainega kreemi või sa annad ilma toimaineta kreemi. Kui selgelt öeldi inimestele, et see kreem teeb su nüüd tugevama valu elamuse, et nüüd on tugeva märritus, mis iganes sa nagu tunned, et see muudab su valu hullemaks, siis praktiselt kõik uuritavad mingis osas kurtsid rohkem valu, mis siis, et see ärritus jäi praktiselt samaks, eks ju. Et seda on päris hästi sellistes kliinilistes katsetes ära tõestatud ja seda hirmu efekti on ka päris hästi siis nüüd kliinilisest katsetest välja tulles siis ka rahva seas neitud, et omab selgelt siis ütleme valule võib-olla isegi veel väikest minimaalset efekti, et pigem valule leitakse, et on efekt siis see kliinilisest katsetes, et ma ei teaks, et selle oleks võib-olla siis elus eneses mingi nii suur efekt, aga millele on efekt on siis selle valuga hakkama saamisega või valuga toimetuleku strateegiale. Näiteks mõned uuringud, mis on tehtud, üks sellisem kuulsam uuring on siis, et läks uuringugrupp Austraalia ühte piirkonda, kus inimesed elasid veel nii-öelda hõimus või neil ei olnud väga head ligipääsu meditsiinisüsteemile kui sellisele. Ja siis vaadata, kui palju seal seljavalu esineb, et sellist aegajalt esinevad kroonilist seljavalu inimesed kurtsid ütleme kuskil iga neljas viies inimene ja läbi ajaloo tegelikult vaadates inimestel on kogu aeg läbi ajaloo seljad nagu valutanud iga neljal viiendel inimesel aegajalt, eks ju, et see statistika pole väga palju nagu muutunud.
Ja kõikidest nendest valuga inimestest, kes nüüd seal oli ainult üks selline, kellel oli tekkinud valu tõttu mingi puue, ehk ta ei saanud enam valu tõttu millegagi hakkama, ta ei olnud nõus mingid igapäeva või töötoiminguid nagu tegema. Läks siis 15 aastat kuskil mööda, see sama uuringugrupp läks enam vähem sama piirkonda tagasi ja seal oli juba suurem linnastumine toimunud. See tähendab seda, et inimesed, kes seal nende valu kurtsid, neil oli ligi pääs siis meditsiinisüsteemile. Nad said arstide, kiropraktikute, füsioterapeutide, massööride juures nagu käia. Et kui vaadati uuesti seal siis suures valimis neid seljavalutajad, siis ikka iga neljas viies inimene kurtis seljavalu, aga mis oli oluliselt muutunud selle 15 aastase perioodi jooksul ja selle linnastumisel oli see, et nüüd juba pooled, ennem oli üks, nüüd juba pooled inimesed ei saanud oma seljavaluga toime tulla selliselt, et nad saaksid oma igapäeva või töötoimingutega hakkama. Ja kui nende inimeste käest küsiti, et miks sa ei saa hakkama või miks sa näiteks kardad jõusaali minna või oma last tõsta või miks sul on puue välja kirjutatud, siis inimesed ütlesid täpselt seda, mida keegi neile oli öelnud. Et arstid näiteks olid öelnud, et diskid on kahjustunud röntgenpillid. Füsioterapeutid ütlesid, et sul on nõgus selg. Treenerid olid seal öelnud, et sul on lihased nõrgad ümberringi, et korsetti lihased nõrgad, selle tõttu sul valutab. Ja sealt siis arvatatigi, et sellistel uskumustel, mis tervishoiust tihti peale tulevad, enamik sellised negatiivsed uskumusi selle valutele tulebki tervishoiust, on siis üsna tugev selline ennustav faktor, kui palju see valu jääb püsima, et ennustab seda valu püsima jäämist või krooniliseks muutumist. Et seal on nagu hea tõenduspõhis ja ka seda, et kui palju sul toimetuleku raskused või selle valuga on, kui palju sul nii-öelda valuga kaasnud puued tekib. Et see on nagu päris hästi ära tegelikult tõestatud, et valu võib mõnevõrra võimendada, aga just seda valuga kaasnud puued kindlasti võib võimendada. Ja see on üks põhjus, miks me peaksime siis paremini selgitama kõiki neid toimemehanisme oma treeningutel, mis mida teeb, et neid valeuskumisi mitte edendada. Mis ime loom see, ja see oli väga hästi aru saadav, mis ime loom see seljavalu on? Et kui nagu räägitakse valust, et siis nagu seljavalu on selline kõige rohkem moes valu, nagu et miks see seljavalu on? Tegelikult seljavalu on lihtsalt kõige rohkem. Et seda tõttu on kõige lihtsam seda uurida ka, sest uuringud on alati raske leida uuritavaid, kui sul on väga spetsiifiline nii-öelda kohas näiteks see valu. Et seda on kõige lihtsam uurida. Et ma arvan, et sealt tuleb see. Aga miks seda kohal, kõige rohkem? Kaelavaluga ja õlavaluga, põlvevaluga, puusavaluga me tegelikult näeme, et on sarnased uuringud tehtud ja sarnane tunnetus on, et selge ei ole selles suhtes kuidagi nagu erand teiste kehaosade osas. Ja kui me vaatame, kuidas nüüd näiteks tõenduspõhine käsitlus liigitab neid valusid, et siis meil ongi, meil see liigitus on enam vähem siis kolmeks, kui ma tohin sellest praegu rääkida, et paremini aru saada, et kuidas me peaksime valu üldse inimestele selgitama, et see on oluline koht tegelikult. Ma tahtsingi küsida tegelikult sult seda, et aga see on hea, et sa võtsid selle ette praegu, et lase tulla. Et me tegelikult tahaksime, mida siis teaduskommoon on nagu uurinud ka, et kuidas me seda liigitust peaksime tegema, me peaksime siis välja sorteerima, et kellel on siis valu põhjus midagi tõsist, et valu võib olla kui tegelikult viida selles, et midagi on tõsiselt nagu viga ja mitte selles suhtes ainult vigastuse osas, vaid ka selles suhtes, et valutada võib mingi kasvaja, infektsioon, mis iganes muu nii-öelda organi puudulikus, eks ju, et see võib ka kiirguvada valu või mingit tõsist nii-öelda asja anda. Me näeme, et enam vähem 100 pöördujast või hunnikust inimesest kuskil alla protsendi, siis valu viitab ka mingile tõsisele tegevusele, et ei olegi võibolla selja koega tegemist või mingi tõsise nii-öelda haigusega tegemist. Et see on nüüd üks osa, mida me kindlasti tahaksime inimestele, kes tuleb vastuvõtule välja selgitada, et jumala eest, et me nüüd ei maga maha mingit tõsist haigust, me ei hakka siin ravima mingi muu massaasi ja mingi muuga, kuigi tegelikult sul on mingi kasvaja, kus sa vajaksid tegelikult, ma ei tea, vähi ravi või midagi sellist tõsist, eks? Et tundub üsna loogiline on. Ja selle jaoks on siis välja sorteeritud sellised punane tipukesed või viited, mis võiksid viidata, et seljavalu on mingi tõsisele asjale vastav. Et tavaliselt punast lipukesed on siis valu pluss mingi süsteemne häire.
kas sul on mingi, ma ei tea, kaalukaotus olnud seletamatu viimase aja jooksul ilma dieeti pidamata, palavik, midagi sellist, eks? Midagi, mis selgelt süsteemselt nagu viitaks, kus sa peaksid kohe edasi uuringule saatma. Aga see on üsna väike protsent inimesi, kellel valu põhjus on selline. Siis teine, natuke suurema gruppi, ütleme kuni 5-10%, me saame siis mingi spetsiifilise diagnoosi välja anda. Et kuule, näiteks sa said lülimurru, et röntgenpildil on lülimurd näha või me selgelt näeme, et MRT-pildil on mingi diski kahjustus, pluss selle MRT-diski kahjustusega vastab ka sinu kliiniline pilt, et sul on selgelt seljavalu ja kiirguv seljavalu ja näiteks mingi närvikoe sensomotoorsed häired, eks, et jalg enam ei tööta. Et me saame selgelt siduda mingi spetsiifilise diagnoosiga seda. Ja siis on ülejäänud 90%, kellel meil tegelikult me ei saagi täpselt öelda, mis võiks selle valu põhjus olla ja mis on veel kõige parem, me ei peagi seda täpselt teadma, sest käsitlus on täpselt samasugune. Et kui inimene pöördub minu juurde seljavaluga, siis mind ei huvita, kas seal on ligament, kas seal on disk, kas seal on lihas, milline lihas osa, kõik muu asjad, mis on näiteks viga saanud. Et see ei olene, kõik niikuinii paraneb ja kõik vastab sellisele progressiivsele koormusele või taastumise loomulikule ajakavale. Ja meil siis ongi selline diagnoos nagu mitte spetsiifiline seljavalu. Aga meil on probleem selles suhtes, et inimesed tahavad teada täpselt, mis neil valutab. Aga tegelikult teaduskommuun ütleb, et meil ei ole vaja täpselt teada, mis sul nagu valutab. Ja sealt tulebki see lahkeli, et inimesed on suurema tõenäosega uskuma ka näiteks sellist võib-olla mitte tõenduspõhist lähenemist, kus selgitatakse valu läbi mingi kas rühi eripärade, mõrkade lihaste, kõige muuga, eks ju. Ja see ei ole ainult seljas. Me näeme, et õlas on samamoodi näiteks supakruminaalne valusündroom. Vahet ei ole, mis sul seal on. On sul see rotaatormanseid, pursa, mingi ligament. Kõik vastab samamoodi sellisele konservatiivsele lahendusele. Me tekitame väikse turvavõrgu ka, et kui sul konservatiivne lahendus ei tööta, et siis me alati saame edasi uurida või saata näiteks arstide juurde või vaadata nagu edasi. Aga kohe hakata liigselt uurima neid põhjuseid leidma, tihti peale ei ole vaja enamikel juhtuda. Ja nii on kõikides erinevates piirkondades õlal. Tihti peale on kuulus see termin, see shits, something hurts in a shoulder, eks ju, et meil ei olegi tihti peale vaja teada, et mis täpselt. See oli praegu Jaa, täiesti. See põhimõtteliselt ei ole siis nagu mitte spetsiifiline nagu seljavalu, eks ole, ja nii edasi, et kas see tähendab siis seda, et seda tegeliku põhjust saaks välja selgitada, kui väga tahta, aga see ei ole otstarvekas? Ei saa ka. Näiteks me teeme seljast MRT-pildi. Mm-hmm. See on tehtud uuringud, päris suured uuringud, päris head tõenduspõhisus ka. Et 2004. aastal võetakse üle 1000 inimese ja uuriti siis inimesi, kellel seljavalu ei ole. Kordan, seljavalu ei ole täiesti terved inimesed, pandi nad MRT-uuringusse. Ja seal leiti trobikond asju, mis neil on valesti. Me siis kirjeldame diski prolapsina, mis iganes muu diski kahjustusena, lüli lihkena, isegi listeesina, eks ju, et erinevad asju oli. Need olid täiesti terved inimesed. Me nägime ka, et eaga kasvades, just kui need muutused järjest suurenesid, et mida kõrgem iga, seda tõenäolisem neid muutused me kirjeldame. Mm-hmm. Et kui me paneme nüüd seljavaluga inimesed sinna samma uuringusse, MRT uuringusse, siis me näeme, et protsentuaalselt need samad kahjustused, millel on mingi siis nimi, degeneratsioon, nihe, mis iganes muud, on kuskil 0 kuni võib-olla 40% olenevalt kahjustusest kõrgemad. Mm-hmm. Me näeme, et need eripärad keha sees on olemas ka ilma valuta inimestel. Ja me näeme, et kuna nad eaga lähevad suuremaks, me pigem peame neid nagu ealisteks muutusteks, nagu kortsud näos, eks ju. Et kortsud näos on nagu naha degeneratiivne haigus. Kui me niimoodi võime öelda, et see degeneratiivne sõna võib olla inimeste jaoks väga hirmu äratav, keda mõistab, et kortsud ju ei valuta, eks ju, kui sul näos on. Et see on loomulik ealine muutus, lihtsalt need muutused on ka keha sees samasugused. Nii et me ei saa struktuuri eristada. Ja kui veel üks on oluline asi, on siis mõista, mis asi on valu krooniliseks muutumine. Äge valu tekib sellest, kui me ärritame mingit piirkonda, kas mehaaniliselt, keemiliselt, põletikuga või temperatuuriga puudutad kuhugi.
ja see ärritus kandub meil nii-öelda kõrgematesse närvisüsteemi organitesse. Seda on ägedaks valuks nimetaks. Meil ongi mingi kahjustus, aga me ei saa seda kahjustust teada, sest tihti peale need muud seal lülisamba sees on ka ilma, ilma valuta inimestel. Me ei saa eristada, et nüüd sinu valu põhjus on täpselt nagu see muutus, kuna need muutused on ka ilma valuta inimestel. Aga me teame ka seda, et närvikude saab paremaks nende signaalide just kui edastamiseks. Ja teine kord on ka sellised siis nii-öelda valusündroome, kus sul ei olegi mingit vigastust või kahjustust otselt vaja. Mul käivad ka sellised valutajad alla tüüne ja teiste nii-öelda diagnoosidega, kus sa silitad ja neil on roput valus. See on jõhkralt valus nende jaoks, sest see närvisüsteemi tõlgendus sellest nii-öelda ärritusest on nii palju muutunud ja nii tugevaks läinud, et inimesel ongi konkreetselt juba silitamine nii-öelda valus. Ja kui me uurime seda närvikoe, siis impulsside edastamist, siis me näeme, et kroonilise valukorral on siis need närviimpulsid ka just kui muutunud. Näiteks me uurime närvi ülekandumist, info ülekandumist teisele närvile, seda kohta nimetatakse siis sünapsiks. Et siis näiteks kroonilise valuga inimestel on sünapsis joonkanalid kauemaks avatuks jäänud, mediaatorained tekib rohkem. Ja see sama ärritus, mis sul siit puudutusest tuleb, võimendub ajupoole ja aju on just kui juba märksa vastuvõtlikum või ülitundlikuks nimetam selliseks või sentraalseks sensibilisatsiooniks või midagi sellist. Et ta on ülitundlik ka nende ärrituste suhtes juba suurema tõenäosega peab neid kahjulikuks alateadlikult ja inimene tunnebki reaalselt suuremat valu. Ja ei ole raske sellist ülitundlikust välja kutsuda ka täiesti tervel inimesel. Et näiteks, kui me võtame nüüd sinu, näiteks paneme su katsesse, siis meie saame sulle ka ülitundlikkuse tekitada päris lihtsalt. Et kui me näiteks katsed, mis tavaliselt tehakse, et me näpistame näiteks inimest mingi konkreetse jõuga, oletame kokkuleppelt, et see on 1 kilogrammi jõudu ja näiteks näpistame sinu kätt ja sina hindad, et see 1 kilogrammi jõudu näpistust tekitas sulle 10 palli skaala näiteks 4 palli valu. Subjektiivselt saama ainult hinnata sinu nagu valukogemust. Ja siis me ei laseks sul ööpäev või labi magada. Karjuksime sinu peale niimoodi, et sa oled väsinud ja kõike muud. Ja me näpistaks sind uuesti täpselt sama jõuga. Siis väga suure tõenäosega ja uuringud näitavad ka, et see ei ole. Sama näpistuse jõud enam ei ole 4 palli 10. See on näiteks võibolla 8 palli 10. Et see juba näitab seda, et ärritus on samaks jäänud, aga tundlikkus on tõusnud sellest närvikoesüsteemist. Mõistad, eks ju? Inimesed kõige rohkem tunnevad seda siis, kui nad näiteks joovad, on pohmellis ja siis sa tunned ka, et sul on närvisüsteem sellest mürgi filtreerimisest ülitundlik, keegi karjub, juba see on nii-öelda lööb peavalu, eks ju, tekitab. Et sa just kui muutud, närvisüsteem on võimeline muutuma närvi või selle väliste ärrituste suhtes tundlikumaks. Ja üks asi iseloomustab ka seda kroonilist valu, mis tähendab seda, et inimene võib sul naeratada ees, tal keha on täiesti terve, ta liigub hästi, ta tõstab 200 kilo maast lahti, ta röntgen pilt on puhas, MRT pilt on puhas, aga ta tunneb konkreetselt valu ja päris tugevat valu. Sellised asju ka. Ja meil on meditsiinis probleem, et inimesed, kes kroonilist valu ei mõista või näiteks terapeudid või arstid, kes ei mõista, siis nad ei usu neid inimesi, et neil võib valutada. Okay. Ja need inimesed ei saagi nagu abi, et sellised nagu probleemid meil on ja tõesti peaksime seda valu nagu paremini mõistma, peaksime seda mõistma laiemalt kui end vigastusena, eks ju. Ja võib-olla mul näitab praegu illustreerisid ka, et miks on nagu oluline. Võt, mina olen selles mõttes hea näide. Minul on see pendel nüüd liikunud kogu selle jutu peale, mida selle räägid, sest et minul on siis nii-öelda tõenäoliselt kroonilise üle treenimise, üle koormuse tagajärjel ka seal lülivahe ketastes õigemini, mis ta siis S1 ja L5 on seal error sees olnud, see on progresseerunud, kuni istmiku närv hakkas lõpuks varbani välja lööma, ei saanud magadagi enam. Nii MRT, prolaps, mis teeme, põrguvalu, lõikame jupi maha, valu on kadunud. Ehk siis, no, aga samas seal tõenäoliselt oligi see, et ühelt poolt oli valu, aga teiselt poolt me juba nägime seda, et siis nii-öelda, no, kogu see jalg tegi nagu põrguvalut oli kiirgamine ja saab tuua siis nagu nii-öelda selle kõrvalstruktuuri sinna nagu mängu, mis nagu tõesti viitas, et see ei ole mitte spetsiifiline seljavalu. See on praegu spetsiifiline seljavalu. Liiniline pilt
see, mida sina tunned, langeb selle tõenäolise vigastusega ja selle anamneesiga kokku mingi krooni ülekoormuseks. Läheb ka hullemaks, konservatiivne pole ravi läinud. Ja sellistel inimestel, kui sa õigel ajal pääsed, pigem sa saad selle opi tehtud, sul võib olla nagu puhas, eks ju, või hea tunne. Meil on pigem probleem ka selliste inimeste, kes lähevad ilma mitte spetsiifilise seljavaluga. Ja meil on sellised näited, nad lähevad opide ja käivad läbi, aga nüüd valu ei muutu mitte kuidagi. See on jama jah, et pead ikkagi korralikult, ühesõnaga peab ikka valutama niimoodi, et sa kohe ikka tead, et mis sul viga on. Ja see tundlikkus, see, mis sa mainisid, et ma silitan ja ma tunnen valu, et see sama, see närvipiirkond, mis nagu on olnud, et kas siis mu keha on nagu minevikust nii üles krutitud, aga näiteks kui silitada seal väikse varba juures mingisugust piirkonda, siis ta on ikka mega, mega, mega tundlik, et on üles krutitud. Ja siit ma tahaks kohe nagu edasi mõtet arjutada sinu käest küsida, et kui sa ütlesid, et et ioonkanalid nii-öelda siis nii-öelda mõjutavad närvirakku, eks ole, kui näiteks rahusti hüperpolariseerib närvirakku, siis kas rahustiga oleks võimalik valu ravida? Üldjuhul, kui me räägime kroonilisest valust, et me teame, et meil on sega tüüpi valus, et üks on see, kutsume siis ägedaks valuks, meil on krooniline valu, aga meil on veel üks alaliik närvivalu, mis mulle tundub, et sul on nagu sega tüüpi nagu natukene ka, et närvikude ise ka nii-öelda teeb mingi igas järgi mingi selle, et närvialu tavaliselt on kiirugu ka või omab seda, et no lööd oma, ma ei tea, väikse funnybone'i ära ja tunned, kuidas kiirgu valu on või oled iga kaua vetsus peldiku potil istunud, eks ju meeme vaadand ja siis tunned tõused üles, et sipelgad löövad jalgadesse, et närvikude on nii-öelda nii tundlikuks läinud selle verevarustus ära nagu minemises, et see on nii-öelda see närvivalu. Me teame ka seda, et kui see on tõeline krooniline valu, ehk siis see ülitundlikus on tekkinud, siis valuvaigistid töötavad, valuvaigistid on erinevad. Et valuvaigistid töötavad siis erinevatele mehanismidele. On see siis sünapsis, ajutasandil, notsitseptori tasandil, mis igaljas. Aga tavaliselt kroonilise valuravi valuvaigistid on sellised, et ongi hästi palju kõrvaltoimed. Jah, me saame su valu ära võtta, aga sul tekib ka tähelepanu häired. Sa muutud selliseks tuimaks, eks ju, et seda on nagu raske ilma kõrval toimetada või siis ka pikaajaliste kõrval toimetada ainult valuvaigistitega nii-öelda ravida. Aga kui me räägime rahustist, mitte valuvaigistist, rahusti, mis mõjutab su närvirakku. Sellised, ütleme nii-öelda need kroonilist valu, vähendavad valuvaigistid, no, mõnes mõttes on ka natuke rahustid. Aga ma tunnen, et mul praegu jääb minu pädevus farmakoloogia alt jääb lihtsalt nii kehvaks, et ma ei saa sulle täpselt neid mehanisme selgitada. Jah, seda on lihtsalt huvitav nagu mõelda ja nagu selles mõttes, et kas ta niimoodi võiks nagu olla, et kuna noh, rahusti nagu närvirakku peaks mõjutama ka niimoodi, et ta seal seda potentsiaali vist vähendab. Noh, ühesõnaga ka mina ei ole õige inimese kommenteerima, aga mõelda mõnus, nagu võib öelda. See, mis ma mainisin, on lihtsalt illustreerimiseks üks asja, aga neid asju on veel. Eks, see on üsna kompleksne uurida seda närvikoe nii-öelda üldse seda süsteem, et see on ikka väga raske ja inimese nii-öelda kogu kompleksus nagu aru saada ka, et mis võib tema valupõhjus olla. Teinekord me näeme ikka väga kummalisi valupõhjuseid ka, et kui sa valuga inimestega hakkad töötama, et siis sa tõesti näed, et asjad, mis ei tohiks üldse valu tekitada, tekitavad nii-öelda valu, et seal tuleb ka väga selliseid ja tõesti väga kummalisi lugusid, et võiks väga palju nagu põnevaid lugusid rääkida sellest. Okei, aga seal lõpupoole selline mõttel on ka. No, sa varem mainisid seda, et placebo ja nocebo, eks ole, et noh, ütleme, et nagu siis kas võiksime seda ise loomustada nagu keha siis sellist nagu tundliku süsteemi või sellist valveloleku süsteemi või midagi sellist, et noh, et see, et aala, et mu peale karjutakse, mul ei lasta magada, näpistad, valu on suurem. Ehk siis inimesi on võimalik jutumärkides väga lihtsustatult öelda üles kruttida, valu suhtes tundlikumad olema ja siis näiteks maha rahustama ja valu suhtes olema vähem tundlikud. Ehk siis, kas see võib, nõustud sa selle ideega? Nüüd see, mis sa mainisid, et sa magada ei lase ja kõike muud, et see ei ole enam päris nocebo-effekt.
okei, aga ütleme, et... ole, et no, see poleks ikka lihtsalt mingi mitte spetsiifiline, mida me kuuleme, arvame, näeme, aga unel ja kõigel muul on ikka konkreetne bioloogiline toime. Okei, just. Heidame selle kõrvale, notseebo, platseebo, selles mõttes, et ma räägin sulle udu juttu, sul on kõik halvasti ja sul hakkabki rohkem valutama. Ma räägin sulle sellist rahuliku juttu, et sul on kõik hästi, sul hakkab vähem valutama. Ma esitan selle küsimuse siis niimoodi. See on hea küsimus, väga hea küsimus. Et, näiteks kasutatakse sellist teraapiameetodit nagu Pain Neuroscience Education. Ehk me õpetame inimesel, kuidas valu tekib, et vähendada näiteks kaasuvaid hirme seda valu nagu ka. Et seda on siis kontrollitud näiteks krooniliste valutapead, et kui palju selline valu õppe nagu töötab ja on leitud, et valu intensiivsust ta ei vähenda mitte kuidagi. Mis tähendab seda, et teadmistest puhtalt ei piisa, et valu mõjutada. Aga mida ta mõjutab, ta võib mõjutada näiteks katastrofiseerimist, mis valuga inimestel võib kaasa käia teatud kontingendil. Võib vähendada valuga kaasnevaid hirme ja nagu eriti just liikuma asumise nagu ees, et ta läheks sellega liikumisega näiteks kaasa. Mm-hmm. Et sellisest lihtsalt jutust ei piisa ja see ei ole piisavalt efektiivne, et valu vähendada. Et sa ei saa nagu lihtsalt jutu põhjal inimese valu ära kaotada. Okei. Okay. Käitumist, et näiteks mõni inimene tuleb, ta lihtsalt ongi küsimused ja hirmud selle valuga kaasnevalt, et kas ma võin jõusaalis käia, kas ma võin, mida ma võin teha. Ja ma ütlen, jah, sa võid, et näiteks see valu viitab, et sul ei ole enam vigastus, sul on vigastus näiteks ära paranenud, sul on piirkond lihtsalt natuke tundlikumaks jäänud ja see on isegi hea, et sa koormad. Et ma just kui muudan seda hirmu või seost sellega, ja ta läheb uksest välja, ta on nagu paranenud, et tal muud ei olegi nagu põhimõtteliselt vaja sekkumist. Sõnastasin, et küsimus on sest valesti, et ma oleks pidanud hirm, valu asemel kasutama sõna hirm. Et inimest on võimalik jutuga üles krutida rohkem kartma ja jutuga maha rahustada vähem kartma, mis on siis nii-öelda, kas siis kaudselt nii-öelda valuga seotud põhimõtteliselt. Ta võib luua väga hea eelduse valu tekkeks või siis eelduse valu ära minekuks. Et ja ma tahan siit... me peame inimesega rääkima ennem, et see, mis me nüüd tegema hakkama, näiteks liigutamine, teraapia, harjutused, see on sul kasulik ka, eks ju, ja miks ta on näiteks kasulik, et siis tal võivad olla mingid eile arvamused. Ja me ei saa üldistada ka, et kõigile see aitab. Et näiteks, kui mul on väga head valu teadmised juba ja keegi tuleb, mul on notseebo efekti andma, siis ma juba tean, et see on bullshit. Eks, see on nagu need head teadmised valust on nagu vaksiin selle vastu, et ma ei usu seda, see ei hakka mulle külge. Ja me näeme ka suuringutes, et osad inimesed vastavad sellele platseebo ja notseebo sisendile üli hästi. Teised on nii head kriitilised mõtlejad või lihtsalt katsetega nagu lihtsalt nii skeptikud oma loomuselt, et nad saavad aru, et teda üritatakse petta või ta tõesti otsib objektiivselt tõendud, ta ei ole nii palju kallutatud nendest teistest nii-öelda vihjetest, mis seal juures on. Mm-hmm. Aga see ei ole otseselt nagu notseebo, aga ikkagi, see on ju sinu töö põhimõtteliselt, mis igapäevaselt teed. Inimene tuleb, ütleb mul valutab. Sa ütled, et valutab, aga see ei ole nii hull, kui sa arvad, mine võimli ikkagi ja tänu sellele valu väheneb. Ja kliiniliselt ma töötan hästi palju hirmu vähendamisega, ütleme just niimoodi, et siis panna inimene liikuma, aga sel liikumine on see veel tähtsam osi, et kui sa ikka liikuma ei saa või lihtsalt selle info võtad teadmiseks sellega midagi ei tee, ega siis sellest kasuga nagu ei ole, et peame ikka tulemuse ja liikumisen jõudma tegelikult. Kas sa nõustuksid, et hirmu on lihtsam tekitada, kui sellest vabaneda? Jaa, notseebo efekt on selgelt võimsam ja lihtsam inimese tekitada, eriti kes siis usub või on kallutatud nii notseebo või platseebo efektist kui platseebo efektist. Ja kui inimesel on juba näiteks mingi hirm tekitatud või mingi uskumus tekitatud, siis tal on juba see nii-öelda confirmation bias. Eks see on tema algteadmine. Ja seda on väga raske muuta teiste teadmistega juba nii-öelda ka, et see ei ole ainult valus või hakkama saama, see on kõiges, eks ju inimloomuses juba kinni, et see esimene on see kõige tugevam või jääb nagu külge ja juba mingit muutust esile kutsuda nendes valuga kaasnevates arusaamades on märksa raskem. Mm-hmm.
Aga lõpetuseks võib-olla ma küsiksin su käest sellise küsimuse ka, et kui me räägime siin hirmust ja valust ja kogu sellest, mida inimesed nagu tunnetavad ja nii-öelda välistest teguritest ja et kas ajastu mängib ka rolli, et ma tahan jõuda siia välja, et tänapäeval, kuna meil on nii-öelda, noh, see läheb juba nagu väga makrotasandiks ära, aga populatsioon kasvab, populatsiooni arvukus suureneb, ressursid on aina piiratumad, võib-olla siis nii-öelda võimalusi on nii-öelda vähem selle läbi, et inimesed peavad aina rohkem muretsema, kuidas nad elus läbi löövad, kuidas nad hakkama saavad, seda peegeldab see, et depressiooni on aina rohkem, depressiooni aina rohkem diagnoositakse. Kas ma tahan jõuda välja sinna, et kas siis nii-öelda täna päeva ühiskond, kus on hästi palju sagimist ja stressi ja depressiooni, inimesed on valu suhtes tundlikumad ja vastuvõtlikumad ja kas see võib osaliselt selgitada ka seda mitte spetsiifilist seljavalu või kõiki neid muid imeasju, millega sinu juurde tullakse? Kui me nüüd vaatame ajaloos tagasi, et siis tegelikult sellest seljavalu kui sellist on päris palju meil olnud. Et võibolla viimased 10 aastat, mis on kirjandus, on võibolla natuke vastuolus olnud, et isegi see tõuseb see protsent, et meil on valutajad rohkem. Miks neid on rohkem? Et jah, meil on siis kaudseid tõendeid päris juba tugevalt, et sellel hirmul võib olla efekt, ka meie ühiskonnal võib efekt olla, ka puhtalt sellel, et meil on infoühiskond, meil on väga palju teadmiseid ja doktor Google ei ole alati kõige täpsem nende teadmiste osas, et kui inimesel seljavalu on, ma ei tea, googelda seljavalu, leiad, ma ei tea, kohutavaid pilte, mis on võibolla siis sellele 5-10%-le seljavajutades nagu kasulik või hea, aga ülejäänud 90% pigem see hirmutab neid võibolla, mis kõik seljas valesti võib nii-öelda minna või nii edasi. Ma arvan, et mingi osa seal nagu kindlasti on, aga samas teiselt poolt on meil ka järjest paremaid kvaliteetseid tõendeid, teadus nagu areneb, et me oskame need inimesi ka paremini aidata. Ja võibolla inimestel, kes arendavad kriitilist mõtlemist, mida ma näen järjest rohkem nagu noortel, et nendel on ka märksa lihtsam seda infot, head infot nagu leida, sest seda on ka võrdeliselt nagu rohkem. Et mõne jaoks on seal plusse ja miinuseid, aga kogu sellele võib see nii-öelda kiire elutempo ja kõik muu anda ka selle efekti. Et just oligi see, et mu mõte oligi see, et kas tänapäeva inimene on nagu pehmoom või tundlikum ja hakkab kiiremini kaebama, et võibolla valutab, võibolla 200 aastat tagasi inimesel põllu peal valutas samamoodi kui tänapäeva inimesel, aga see tänapäeva inimene on võibolla siis nii-öelda võibolla kõigustatud, et ta tuleb valule abi otsima või siis ta on nagu tundlikum, et ta nagu kaebab selle valule nagu rohkem. See on selline libe jää, tead. Keskmine inimene, eks ju, tänapäeva inimene pehmo, et ma pigem oleks võibolla ettevaadlik selle üldistuse tegemisega. Kõik oleme inimesed siin planeedil, üritame paremaks nii-öelda saada. Võibolla ma ei oska ajaloost nii-öelda öelda, et võibolla mul on ka mingid osati kallutatud, aga ma arvan, et läbi ajaloo me ikka oleme valu mõneti nagu kurtud, me lihtsalt ravisime võibolla veel, ma ei tea, veel ullemini, eks ju, et läbi ajaloo teada, et kui miski valutas, mõni arst võttis selle käseme lihtsalt maha, eks ju, et on ka sellised nii-öelda ravis, et kas see oli siis lahendus on ju, et No, huvitav fenomen, see fantoom valu ka, et inimesel võib valutada ka keha osa, mida tal olemas ei ole. Just, et noh, ei no ravi särada ikkagi, aga võibolla meetod oli lihtsalt liiga invasiivne, aga lahendus no, selles mõttes leiti, aga noh, fantoom valu ka. Aga jah, teiselt poolt võibolla on see ka, et noh, jah, et ma ütlesin, et võibolla on pehma, aga samas võibolla noh, noh, jällegi on selline paradoks, et ühelt poolt meie nagu teadlikus liikumise olulisusest, treenimisest, eks ole, noh, jõusaal on eriti populaarne, eks ole, kõik teevad Rumeenia tõmmet on õnnelikud, eks ole, aina rohkem inimese seda teeb, aga noh, samas aina rohkem inimesi muutub kui ülekaaluliseks, et noh, jällegi need teadlikus tervise käitumine tõuseb, aga samas ka nii-öelda näiteks, noh, rasvumine ka samamoodi tõuseb, et ühelt poolt võiks mõelda, et võibolla tänapäeva inimene vastu pidi tegelikult hakkab ühel hetkel vähem valu tundma, kuna ta teeb
targemini trenni, trenni tegemine on aina populaarsem. Et noh, kahe otsagasi. Mina ei saa pehmaks kedagi nimetada, et inimene tuleb oma murega, ma aitan teda, mis iganes ta on, et ma arvan, et see on nagu eetiline ja see ongi see töö, mis ma teen, et olenemata sellest, milline ta nii-öelda on, et vastavalt temale kõik inimesi ma aidata nagu ei saa ka, et ma ei saa öelda, et kuule, et sa oled pehmo, et see ei aita küll mitte kedagi, et, et võibolla sellega ma lihtsalt, ma ei saa seda üldistust teha, ma arvan enamikele, et, et, et kui sa saad aru, mis, mis ma mõtlen, eks ju, et ei, ma saan aru, jah, sest ma mõtlesin hästi suurel tasandil, et nagu, et, et noh, et me liigume vähem, me teeme füüsilist tööd vähem, me istume rohkem, eks ole, me oleme vähem ja, aktiivsemad, ja, just meil on nagu sellist vaimset tundlikust võibolla ka rohkem stress, depressioon tõuseb, et selles mõttes, et kas me oleme pehmamad, et me nagu tajume valu nagu kergemini või, või siis nagu me arvame, et, noh, et, et igasugune valu peaks olema ravitud, mul on õigus, mul on nagu selline, mul on õigus mitte valu tunda põhimõtteliselt on midagi sellist. Et selle pehmal ma mõtlesin nagu seda. Praktikas väga ei näe, et inimesel on ikka valu, tal on mure tõesti. Iganes nii-öelda tema kogu bioloogia, psühholoogia, sotsiaalne keskkond seal ümberringi on. Et üritame nagu aidata, et ma saan aru, mida sa mõtled ka, aga, aga jah, raske on sellist nagu ütleme, näost näkku on sellist üllitust väga raske teha, vahet ei ole, milline inimene sul nii-öelda vastuvõtule sinu ette tuleb. Et ikka üritad aidata ta nii palju, kui sa nii-öelda saad. Et see pehmoks nimetamine ei tule seal kuidagi, kuidagi kasuks. Aga jah, liigume ühiskonnana võibolla liiga vähe, võiksime rohkem, eks ju. Kvaliteetse teadmisi ja kriitilist mõtlemist võiks meil ka nagu ühiskonnas rohkem olla. Oks siis milliste punktidega me saaksime kokku võtta, et, et, et selja osas nüüd kõigepealt siis, et tõsta sirgega või tõsta kõveraga, veendud sa alustad kergelt ja jõuad raske, raske nii-öelda siis välja. Jah, oli see kokku võtta. Teie ja selline, mulle meeldib, ära ka kritiseeri või ära hirmuta inimesi, kes teeb teistmoodi. Aga juhi tähelepanu, kui sa arvad, et ta teeb üle oma võimete. Just. Ja aga tahakski, et see tähelepanu juhtumine oleks pigem siis sellest koormusest ja koormustaluvuse suhtest lähtuv võibolla, et äkki see asend on seal siis teise järguline. Ja kas veits võib valutada või, või üldse ei tohi valutada? Võib ikka, et on ka palju valu, mida me veel ei mõista, see on nii kompleksne teema. Võibolla siit kaasa võttagi seda, et valu ongi kompleksne, väga palju erinevad tegurid võivad seda mõjutada. Et lihtsalt enamikel juhtudel suure tõenäoliselt ei ole ohtlikud asjad, et, et, et sa võid ikka edasi tegutseda. Kõige hullem ongi see, et me valu kas siis katastrofiseerime ja jätame selle tõttu liikumata. Et tihti peale ongi see, et kui kergelt kuskil valutab, oh ma pigem ei tee, oh ma pigem ei tõsta, et äkki me saaksime selle mõtte, et, et mida ma teha ei saa ja ei tohi nagu ümber veenda sellele, et, et inimest hakkasid rohkem mõtlema, aga mida ma teha saan, eks ju, et, et ma ei saa 60 kilo kangi tõsta, äkki ma saan lihtsalt selle liigutuse läbi teha, harjutada oma keha, sest olgu ma usad, keha ju kohaneb, eks ju, et, et, et hakkake mõtlema rohkem seda ja äkki terapeudid tuleksid ka kaasa, et hakkaksid rohkem inimesi suunama selles suhtes ja leidma neid tegevusi koos, et mida nad teha saavad ja sealt ennast üles töötama. Et võimalik, et see täpne diagnoos alati ei olegi vajalik ja võibolla isegi ebahirmutav oleva, et, et, et teekond paranemise suunas on tegelikult lihtsalt alustada, leida võimete kohane nii-öelda alustada ja sealt hakata minema, eks ju. See on kõige tähtsam. Eks siis suure tõenäosusega eriti läbi tugiaparaadi vaatevinkli valu ei ole ilm tingimata ohtlik ja on väga palju rohkemgi, kui sa arvad, mida sa saad ära teha ise enda heaks selle valuga toime tulekuks. Ka väga ilust on öeldud, et füsioteraapia on midagi, mida sina teed, mitte midagi, mida mina teen. Ja, anti reklaam sulle ja kõikidele terapeutidele, et, et inimesed hakkake oma valugu ise tegelema. Et ja oma terapeut on inimene, kes saab siin nagu aidata, et kuidas sa peaksid seda tegelema või anda see hinna. Jätta tähelepanut, et kui valul on mingi tõsine põhjus, et siis me leiame ka selle nagu üles, et, et
et kindlasti ma ei tahaks, et jääks ka sellist mulje, et ära nüüd pöördu üldse, eks ju, et ära mine abi otsima. Me alati füsioterapeutina ka siis tõenduspõhiselt füsioterapeut sorteerivad välja, et kas see on tõsine või mitte, et kas siin peab kuhu edasi suunama. Et on palju praktikas sellised asju, kus inimene tuleb, tahab raksu saada ja järgmine asi on see, et ta ravib mingit väga tõsist asja endale, eks ju, et ma ei ole talle käsi külgegi pannud ja see oleks väga suur viga, kui ma oleks seda hakkanud tegema, eks ju. Eks siis sa ei pane pudrulusikat inimesele suhu, vaid sa õpetad teda, kuidas ta seda võiks ise ühel hetkel teha saada. Ja me oleme sotsiaalsed inimesed, me kõik vajame tuge, et kui mul on ka, ma ei tea, läheb telekas katki, aga siis ma ei hakka üks seda tegema, et ma ikka tahaks, et keegi nagu teeks on ju, eks või kaasa nagu spetsialisti juurde, et füsioterapeut võid selles suhtes nagu abis olla ka, et lihtsalt ei paranda seda võibolla ise ära. Teine kord ka puudutus, massaas on antud momentil, see teip on ka õigustatud, eks või, et peas, et sa järje peale saaksid. Nii, aga väga hästi, see oli väga huvitav vestlus, siit sai väga palju selgust juurde. Paljud inimeste pendel nüüd loksub õigesse kohta paika, kuskile sinna keskele, et pigem võibolla selle nagu episoodi eesmärk oligi see, et seda pendlit nagu mõlemast äärmusest nagu tagasi tõmmata, et nagu anda inimestele nagu selgust, et ei olekski seda, et mis mõttes kõber selg ja mis mõttes valutab ja et ühte või teist, et mina sain väga palju kinnitust ja uut teadmist ka ja usun, et paljud kuulajad said ka selgust nii-öelda, et väga tore oli. Aitäh, et kutsusid. Ja